Pathen vangbohna chan jal in. Chunnu sunga twise akona, lim le mel lhingsetna nahin sempa, chung Pathen thangvah in um tahen. Nasana khang hoi, kalhau ve tunin. Chung Pathen thilgon subulhit dingin, nakol dei koma che ding nahitai, kalhau ve damsel in che tai. Nachunnu le nasopa dalha, nalungset nagol dei kom jon ding, kalhau ve nasana khang hoi, nagol dei kom. Nga la deu tahsan um. Tua hi, ahung nongkai hi jep tai. Jongle in ngaithem le tin. Ahung gam kon kihi jeh chun vai kon toh i toh. Ahung kium le ka kisutu khom le ke. Chomkhat chu kahung kihol moto kit u le. Kahung bol cheng uvin. Na chu kahung kisu khom ke. Na chu. Chom chom a hung lut di ni ti le la. Anop thei hin thakhat lutna, lut dinga chu va kha chomkhat kahung kitin khom a, video khat le, rally chi ding dan hin nei. Le, kipa min. Tuni nikho hi, hitobang phat mang ding le lo ding hi, langa abepan lang ana hethem nan tin. Tuchung hin amani mapanga pot lhon le Kangpokpi lang line aboi jeh chun Lunglei bang hung lhung thei ham kahi nai le. Suhtoh nan dia chu kahung ham ham u ahi. Hichun tutin lang le ana hethem soh kei uvin lang, benu le bepa chu bon in alat den tah jeh chun ahung kalsong ding kahon tapon. Amani hung kingah kit hen lang le itia hung ding kihelou, program jouse flop ding ahin. Ipi jongle maban chu eithei theina a chu hung kison ahitan. Hichun ipi jongle, tuni nilhah phatna, phat masa ini kihouna ho le ini kitepna ho dungjuiya dam le bitna hung kalsong lut thei a kaum uva, nangho jong dam le bitna lemkhomna te ho nei nei uva, kimaito tah a kihoukhom theina phat phate ho damna eipeh jal in amasapen in Pathen koma kipa thu kahin phong e. Hiche chu hitin, hiche ipi jongle, ikipatna diuvin tuni phat chomcha jongle ikipatna diuvin, kei mamangin taona hin nei intin, taona nei chai le chomkhat kiphonna khat chu hin nei uving kating. Ahung, tunia hung jao bep jong kaum uvin. Hia chu nahon jong nahet nom mei thei u hin. Chuteng teng le aban ban program chu ana son u tin. Ipi ipi le, phat petna taona mang ding pan charon na ding toh goma nan man pha de jing e. Achoma se talou vin. Ipi jongle taona khat chu ana nei phat u te. Taona hin mang jing in. Vana chungnung sangpen a um a, angailutna le amipi chu ikhotohna sangtah a ichan jing u. Kahin jing theinau, kadam jing theinau, ka Pau atheng ka Pathen, Pakai nangma in nachate ho hi neingailu mama jing uvin. Keiho insunga jong nangman damna phat pha nangneipeh uvin. Chule nupate insunga jong nangman damna phat pha nakoipeh in. Tuni hin kakihouna dungjui uvin, kilemkhom thei le toukhom thei in kaum tauvin ahile, eihuhdoh pau Pakai, nangma lungsetna le nangma ngailutna ho hi kamai uva alangin, hijeh hin Hallelujah tin namin loupi kathangvah u ahi. Tuni lhah chomcha hijongle kapu kapa chonna dungjuiyin, kahung chelhahna diu, ijakai a nangman ma neipui jouvin lang, kakingailutnau photchetna ijakai hijo hen tin, nangma khut a kalhan ro jouvin ahi. Chukit le ka Pathen, katoukhomna sung uva, nupate insunga tute hina a, ka cha-om u hi ka hin don khom diu ahin. Hiche ka cha-om u ka don khom u hi ka kiguijop nau ka dam sung seva hi jing theina dingin jong nangman phatthei nei bohpi diuvin Pakai koma ka thum u ahi. Hijakai nangma mapuina vanga lamjang tah ka program u hi tol thei dingin nangman ma nei pui tauvin tin. Hatchungnung Pakai Pathen, na min loupi thangvah puma, nangma panpina le kithopina ngaicha kit na, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina ka thum u ahi. Amen. Abana na chu tin, kan sei ma bangin, tuni nikho a hi, kei hi amasapen in kei hung kisei tari lang. Hiche hung kalson te lah a dinga hi, a upa pen u, ahenpen kahin. Hiche va hi, hita thusei di hi, bepa hi di hin, kasei bang chun bepa um talou phat na chu, tuni nikho a hi, achapa vang chu kan pui u hin. Jongle jou phat le, hung kiphon phat le, nana vet diu tan tin. Amasapen in, hi chu abul a petsa, achei chan gei a chu, kahung jao ahitan, nei hesoh kei tauvin tin, hoilang kan pat da. Amasapen in, Boilal, ka haosapu jong kan kipui u hin, ama chu lungset tah in hung din lou le kipa min te. Ama hi kan kipui u hin, ka haosapa u hi tutua. Abanin Jojam pa, Pon hung ding lou. Tutua hi ka houbung pastor u hi ama hi. Ama jong hi kan kipui u hin. Abana, apa Lulun pa, hung Thang Lun pa, Lun Thang hung ding lou le phan te. Ama hi Lulun pa hi, Thang Lun pa hi. Abanin mama hung ding lou le. Ama hi le, kei ka naote lah a, hiche Thangkholun pa noi chan a hi. Ka nao hi. Ale, abanin, Thathang hung ding lou le. Ama hi kei ka naote lah a lhun pen ahi. Amin chu Lhunkhothang ahi. Chu hin, abana, pasal la gin hung ding lou, pasal sese tol doh te. Ama koi le sei khu gin ka naote mama hin na. Ka pu, pu ni ka neo hin. Ka pu, kei pu noiya pa, atupa hi. Amin chu Seikhogin hi, abanin Seiminthang ni lou. Amani khu khat upa cha, khat naopa cha hi hane. Seiminthang ahi amin. Chule, abana hi, abanin Seikholal hung ni lou. Ama hi Seikholal hi, bepa chapa atahpen ahi. Ama hi kan kipui u ahin, abanin, Kam hung ding lou le. Ama hi le, Jangkam, ichin, keiho a dinga hi ka tucha bul u ahi. Abanin, Chuchu hung ding doh pipi, nung ding vang la le. Ama hi le Thangkhochun, Lulun naopa hi, ama hi. Abana hi koi kum tha. Pasal ka hei dang ma. Ding ta. Abanin, numei lang a hin pan kin ka te. Ka sing ding doh. Ama hi le, amin le Veikholing ahin na. Kei lai jon e. Abanin, va hung ding lou. Va. Oh. Ama hi le, va ka ti hin, amin chu Vajahan hin. Keiho ka pastor pau loinu ahi, aman le in jiu ahi. Abanin, Nemchong ding lou le. Ama hi le Lulun nu ahi. Amin chu Nemchong ahi. Het sao jong kan bel se hin. Abanin, Nemchong ding lou le. Ama jong hi le Mamang loinu ka nao ahi ama jong hi. Amin chu le Ningchong ahi. Abana, Ningpi hung ding lou, amin chu le Ningmanching hin ta ka nao, alhum pen pa loinu ahi. Thusin adang kahin mama. Tucha ho sese. Ama ta charok nu hi le, Titing tucha bol nu, Jangkam loi nu hi. Amin chu Titing hi che le, Ningpi, ama hung tucha mama hi. Pana hoi nu, hoi hung ding doh tro, hoi ko ti me. Hoi hung u. Hoi kitet na me. Ama hi le, Nemjahoi hin, ti si phala loi nu, ka be teu, a loi mo nu hi. Ti chu hin, adang kahe mong. Am ta le va le, ai ja chang si hi tuni nikho hi. Hung kalsong lut kahi vin, hichun ipi pi jong le, tuni nikho a hi. Hithei hi mo a hi, hung kikalsong na na hi in. Tuni la hi kei hi, conductor bang a hi, hung pang kahi in. Ya chu, tuhin, bepa phat kan ti ni hin ama hi tahsa hat lou, dam lou ahi chun ama hin men le mol kan pu ho jouse hi, an sim ding ahin. An sim lhah dungjuia chu tucha ho in nan guldoh thuthu diu hin tin, aman phat an lah jou jou le keiman aphat chu kan jom kit ding ahin nalai in. Chun ipi pi jong le ama phat tamtah hin tin kati. Aman phat an lah jou jou ken kan do pei pei kit ding ahi. Kiphat lam jong um in, ipi jong le, kasam jong le. Tuni hung vaikon nau thil kan pu jouse u. Bepa hihen lang, insung mi hihen lang, hihen lang. Ni vet ni suh kei ven lang. Hiche chu aban ban hin sim katin, ka tupa uvin. Tubul pan. Imu jouse hin ban koi koi doh in tin. Hiche dungjuia chu aban ban a icha diu hin tin. Jupum. Bana, bana laisu kichu chu chu. Abana. Abana. Suma hin 50,000 kan pu hi. Hiche tu hin. Amei khea dingin khipi chang. Kikhi tha ta na. Khiba khat ko ai te o. Abana da khelin belsa khat ko kan pu vi. Hepa le insung miten lunglhaina vang. Ai, HCC hi hung vaikun nau hi tante o. Hichan chu hi tante keima phat. Tun la hung kalson, vaikun ho jouse. Insung thalheng in ngailutna, jana le nemna sang. Kino po tin. Olo ni. Hichong chu bol dinga lha khat chu hin thum in le. Ano lang jong kimel hetna dinga, khat le khat introduce le, hilanga jong hi bol. Apuri ka he in. Ajole lampi kala koi nahi ham ti jong kihelou kit chu boi thei hi. Keiho langa hin. Amasapen in, Thongminlal, a upa, chule, Kei hin akop kop a kan kou jing ding. Ruthi, a unu ahin, Thongminlal loinu ahin. Abana Thanghaolin, anaopa. Abana Boichong, Thanghaolin loinu ahin. Chule, anu lenu, Nu Nengjahat, Holmang, a upa loinu ahi, a upa hi umtalou ahi. Abana, insung mi upa Thongminhao. Abana, a inneipi Tingnunnem. Nanga hung kihen lang. Thongminhao. Mi unu ahi, insung unu ahi. Langa hung kihen tam hoi. Abana, Nu Ngaikim hi, akhol he jing. Tehse jong tehse tan. Damlou, dammo kit in. Kaga che jong, kajong mong mong he, akhomo kisuh lou toh, katah sa nop lou toh ti le. Kadamlou chu, kakhol he jing in, ahung jing pon. Tahsa damlou ji he tin, ina he tin din lang. Chule, kei kahi le, insung bepa kahi tan, kamin chu Thangjamang ahin. Chule, kei laijon nu. Kei a nam kei inneipi, ni boi. Kei nu hin. Abana, Pa Holkhomang, ka bepa dinga. Hilou, nang hi ngailou ding. Ajo pa jo. Ama chu all in kibol ta ta. Kibah ji he na. Ani ni ang Holkhomang, ajo pa he. Kei a pun lang kei bou chu. Ti leu langa tou sa di da le. Mi he, achi chi um, akhil khil he, het thou da nei bou. Abana, Nu Hathling, ajo nu. Aban le, Ninei Kholhing Tubul. Kei kahi. Abana, apa Len le anu Len, Pa Thong le Nu Lhingjatin hi akhoh dan chu. Amaho jong achanu neo pen tunia hi. Amo dohna chu um, ave thum na tin. Tujan ta nei ve, tu ta hi. Hi ahi. Kihom khen jing ute, nu mo na sa hin lang. Thupha ni na choipi na ti le. Henge, kati hi. Ne ti ti. Abana, ani te la, Nu Lhingjatin, ei din pili pau min te. Holmang unu he ka bepa unu hin. Abana, ani nu khat jong hi. Ngaichin jong hi atahsa dam hi. Damlou kijeng jing ahi jeh chu damlou. Jan ho hin hahsa sa mama jing jong. Ahung jao thei kit hin. Aman jong. Ele na hethem uvin tin thupha kahin choi hin tin ama phan hengin. Dammo chu iba kisa lou ding ham kiti ahi kiha sei thei lou ahi jing in. Chule abana hin. Kei dinga ka bepa. Holkhomang Baite. Amasa chu Holkhomang Touthang ahi nama. Baite. Mati pile ka pau te. Pile ka benu Chinkholam. Hichan chu. Chule tuni hin apu pa, Pu Jangthang, amanu hin pili kipau min te. Te. Chule, a inneipi. Mi pu le mi pi jong hung jao ahi. Kipau um e. Hichan chu keiho langa kona, ka het thei ding doh. Polanga um ho kana het lou hin tin, polanga hon jong ana jao uvin lang. A insung mi, Jangkhoson Baite. Kilanga hin. Chule a inneipi jong ding kile kipa um in che. Ti ti ma hi. Hichan chu hin tin. Em tia lhing le lou ma jong le, kikhen kul lang jong le khat le khat i kichibai phat le, i kihetsah kit diu tante. Apai kipa um e. Tunia hi, i kihoulim a na hung kalson hi. kipa um kisa in, taona akinei, amun le mol a eipui lhungtu Pathen kathangvah in ahi. Tuhin, Tubulnu le Jolnu in, Tubulnu le Jolnu hung ve hon in lang, thil hi pha hinam, sum ho chu phatechan sim hon lang, alhin lou le double a liu du he. Sum hi nangman sim ta. Sum hi nangman sim ta. Nang chu ve vin lang. Kihoi break na bol lou leng chu la di tu ke tu di. Veso kei vo. Ju pe va pem khan te. Kive o. Best nan. Aya ken ka ve da. Ni na lo a. Hoi, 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 sele. Nam, iti nam. Lung lung nam o. Jolnu le. Hoye, hoye. Jolnu. Kisei ho. Ni chun insung min, na hin choi jouse u hi akisang e. Ti hi ka chat nan ken chi accept kate. Na kitong. Kibol ho. To sim ho. Pathen in mihing lungheina hi tung a phung nom in, kipa um in, kin lopi tah khat. Ka khut hi, ajo le ahilou beh kani sa mu tin. Ka hung na hi vut vai phung dim set set a hung jui kei. Dau dei tah tah kichi kijui a vot tah na. Ni khat ni ni sunga chu. Mo ka nei lo kha ani. Ye thim. Hung dong kun dong ho hi hen lang, anu pate ho hi hen lang, hung kikhom. Ngailutna jal a hung kikhom sopi le nao jouse, thil kitong kibol hi Pakai lungheina hi theina dingin, ka ve nun maicham khat sim le phante. Hung kipu jouse, pu le pa chondan a hung kiluidoh jouse, Pakai lungheina hin, in meite jong kipa tan kasanpi e, ti kaga pung loi e. Taona khat nei dingin, eiho lah a Pu Jangthang in taona hin nei le phan tin, ama hung jong, jing ni, jing kit ho jong le, ka gom tin gom kinei nalai hi jeh chu. Hijeh a hi Pathen khut a kivopsah hitin, kipa thuseina adang sei um nalai a. Mu chana. Keipi chu. Ipi jongle, maicham sim lou phat jongle bol bol poi. Maicham chu poimo pen e. Kidam chi chu maicham chu bol masa u tin na. Cheo phat le. Thil kibol deisah kibol ho chu kichi bei so so le hem jong ka thu nai. Ahile, iti bana gel diu ham, hiche masang in jong, akibol jouse jong hi, maicham in kum kha hi ni ti jong le. Hung kon le, phat ga pe ta ding kati na le. Hin chu, kilunglhai tua le, apha ahi jeng in. Ipi jong le, kilunglhai tah a, hita i kisanpi toh ho, na chunga, na chung uva ka kipana kan phong in, ta a bepan an sei chu, maicham chu apha lheh nan. Jong le, keihon ka bol bang khai pa hi, kibol doh hen lang, achaina pa joh hin hiche maicham hi che hen lang hile. Ka deisah in, ale pi ti ni gel de ho. Hiche chu hi hen lang, hiche chu tang khat a i chai ta ve na. Tun, PT Siram kipa ti ram le thil pha bol ti ram, le pi ti diu ham. Neo khat chu kan bol nom uvin. Pon silpi na khat chu kan nei nom uvin a kham kham in. Hiche khat chu in mang ding kati. Kan man chai chai le na ho. Non min vai lha. Na dung ding va chu hung um kit hi tan tin na. Khat cheina tao na hen lang pi pi jong le. Maban hi na i kimanchah na diu jong le. Non min vai lha. Na dung ding va chu hung um kit hi tan tin. Tuni nikho hin, neo khat chu, pon silpi na khat chu ka nei nom uve. Hichu a list hi min thot ding a kan sim jing ding ahi, kan bol jing ding ahi. Ka bol khel jong le, nangma a ka bol kha na nangma thu tante. A list hi nangma hin ta ro na kan bol ding ahi. Na suhtoh ta. Tua hi kipah tah a, ka bol kham kham uva, ka jo kham kham uva, kan bol u hin, hichun nahon jong kipah tah in, min sanpi dingin, kan tem masa in. Hichun amasapen in, amasapen in, Thangminlal le aloinu Ruthi a kop kama pian ka ra hin ko ding ka tina. Thangminlal. Thongminlal a upa aloinu Ruthi. Ruthi an a unu he. Amani chun san ka pan. Lang, lang jo, lang a photo ka bol. Lang jo. Lang, lang jo. Lang jo, lang jo. Nung tai, iti chal ha de. Pha lo. Ni la, kin da lo, da lo. Chu. Iti hi me kin de. Boi, Boichong, anaonu. Ni ha anu le. Abana Thongminhao, insung upa. Abana Tingnunnem, insung unu. Bana Nu Ngaikim api. Nu Ngaikim api. Abana Mangcha bepa, Nengboi benu. Benu nan be pha la kibom na min sei bo. Bana, abana, Holmang jolpa, Hatlhing jolnu. Abana, Neikholhing tubul. Abana, Thonglet apalen, Lhingjatin anulen. Abana, abana Lhingkhotin ani. Lapi o, lapi o. Neo them um lou hi ve. Abana Ngaichin ani. Chai ta. Tuni nikho a kabol thei sun u le kahung kiginna ho sun chu hichan chu ahitan, hichun kabol khel, kabol khah u chule, ipi nagel diu ham chule kahe ho hin. Keiho hin alhing tah a hung kon kahi ve katia, kabol thei kham kham chu kahung bol u hin. Hichun ipi ipi jongle, hoi hi jongle, hoitah in nasan uva, kimlou tah a kikimsel a isanpi diuvin toh, achaina a kahin seinom hin tin, bolkhel, seikhel, avah na pat ama jongle, ikingaidam them tou hiu ti hin tin, hichun tuni nikho a keiho kahung kalson lona u le, kabol thei sun u chu hichan chu hin tin, phatcheina le vaikon taona ipi ipi le hijakai chu, nangho phat kahin pe u ahi. Kipa in, phat bolna sung uva, Pathen boh hen lang, Pathen in phat pha eipeh ding, khuda lou jing le kinem jing a jing, kho le khun kin loupi tah inei kit nalai diu ahin. Avel in jong jing le chu hin phong thong katin. List kahin pe chu, Lunsei koma list kahin pe toh. Akhotul u, Vajing khotul haosapu, Pa Lalboi hin, chule Pastor ho, hilanga hi ankong, insung mite toh isokhom diu ahi ti chu, ka ga hetsah hinte. Hichan chu ka ga phon thei hin tin. Ka ve adang het ding a pha ka sei lou khat um pha. Ka ve mun ti ham sei ding lou ti um kha ham. Gel lou. Phana chu na. Jing hi ko le chu ka sei banga chu list kan pe ho to. Khotol haosapu to na. Pastor. Apung hi hilanga hi pung khat a program houin program kipan ding ahi. Kipa chu hetpi uvin lang houin program kichai ding le. A list kan pe ho to chun. Hilanga hi. Nanu pate to, insung mite to la hi, han kong so khom ding, kipa chu ka hetsah hinte na, advance in. Ole. Khat jouse, boina ima umlou hi cheisah tu Pathen ka thangvah in. Tuhin, ahung vaikun te ho. Lampi tu ka, jing nikho chan hilou le, thai nikho chan boina ima umlou hi la. Pathen lungsetna changa, tohgon le gel ngaito hoi suhlhap le, phatecha chai hi theina dingin, ngai ding kima dinga apupa, Pa Jangthang in, taona, vailhahna, toh nei ngal pante. Taona nei u te. Ei sem uva, ka kingainau, ka Pau Pathen. Tuni nikho a jong nangman ka phat te ho nei vopsah uva, tunia kin te ho phatea ka chailhah thei jal uvin ka kipah uvin, nanga kipa thu kan sei uve. Pathen, nangman ka pu ka pa te hovin ei dalhah peh u, chondan khandan ka thona uva, nangma lungdei lou ka bol kha u mai le, nangman ngaidam nei pe uvin tin nanga ka hung tao kit e. Chule tuhin, tuni lhah kah dinga ka kin te ho ka chai thei tauvin, hichan a nangma umpina ka chan jal uvin jong, nanga kipa thu kan sei kit e. Pathen, jing nikho jong le program ho ka kisem kit nalai uvin, hiche ho jouse jong hi, ahina banga, phatea ka chailhah theina diuvin, nangman nei mapui kit uvin lang, akimangcha ding jouse nangman dammo veisel a konin nei hoi uvin lang, ka phat cheu dama ka lah theina diuvin, nangman damna le phat pha nei pe kit uvin tin, nanga ka hung tao kit uve. Pathen, ahung vaikun ho jong in lama hung kile uvin tin, ache teng uleh nangman lamkah tuikah na kilhonpi a, boina, hahsatna, vangsetna, tohtheina jouse a kona nangman na hoi lama, in cheh a damsel a na puilut a, chule jinga hung kit kah uva jong nangman na bon uva na chintup dingin na khut a kahin vopsah kit e. Tuni lhah a keihon ka bol lah uva hi, nangma lungdei lou ka bol kha mai jongle, nangman ngaidam nei pe diuvin nanga ka hung tao uve. Hijeh a dinga, ei huhhing u Jesu Christa mina kahin thum ahi. Amen. Ni le lha achalin, kum le lha kihei jing, kanghoi lai chul dingin, thahna ni athon lhung. Na chunnu naobu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toidon lai na jon e. nasol e. Khenna hi anu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kalhau ve. Hamjang phat insung nu sem dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le se lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in naveng hen. Khenna hi anu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kalhau ve. Hamjang phat insung nu sem dingin. Hamjang phat insung nu sem dingin. Choi ngai um, na chunnu lai gil a konin, chung Pathen in na hin vengin, na hin ching e. Tunin vang bohna i chang tauve. Van choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ngai cheng ho le na len gol ngai cheng ho, chung Pathen vang peh di ka hin lhau ve. Van choi ngai um, na keng nei na ang koi ngai le, na sing sung mi ngai cheng chu to damsel un lang. Ngailutna insung nom sem di ka hin lhau ve. Van choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ngai cheng ho le na len gol ngai Insung nom semdoh ding kahin lhauve. Nasun napa Pathen vangboh hung chang jing o. Von choi ngai um, tuni hin nachunnu le najo, nasingsung mi, ngaicheng ho le nalen gol ngaicheng ho, chung Pathen vang peh din kahin lhauve. Chung Pathen vangboh nachan jal in, chunnu sunga tuisi akona, lim le mel lhingsetna nahin sempa, chung Pathen thangvah in um tahen. Nasana khanghoi kalhauve tuni hin, chung Pathen thilgon subulhit dingin, nagoldei koma che ding nahitai, kalhauve damsel in chetai. Ahung gin toh kilhonin program patna ding lang ana ngaito tau hitiuvin. Ipi chu hijongle Pathen in phat pha damna eipeuvin, boina, hahsatna ho jouse a kona eihuhdoh uva, tuni nikho program kigong ho amun le amol tah a mang thei ding le kipan thei ta dinga Pathen in damna phat pha eipeh jal uvin, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Hitoh kilhon chun ahung lut ding ho jong hung lut peh uvin tin, usher hon jong ahithei le polanga um chadon jou masasa chu hin sol lut leu chun kipa um in tin, i program u ipat diu ahitan. Program simlhahna hin nei inge katin, kasimlhah jou tengle mipin dinga vahchoi la nasah khom uva, abana chu taona mang ding pan, taona ahin man ding hin tin, ipi le program khatvei simna hin nei inge kate. Nungah Tracy Ngaitengkim, houdan thenga kingneina ding, lhahna le vangthumpehna kin gon. Anikho, tarik 20 January kum 2026 Tuesday. Aphat, nilhah lang pung 1. Amun Bijang ECA Church. Kin thempu, Reverend L Nehkhou Haokip, Area Pastor, Headquarter Pastorate Area ECA. Phat homtu Upa Sokholal, Chairman MED, hichu keima kahitan, vahchoi la mipi houbung la number 11, hichu program nung langa um intin. Vahchoi la kichai chai le thangvah taona Upa Helsei, huchi jou le limna thusei, Pa Thongminlal Baite a upa, aban le vahchoi la khanglaite, houbungte phat, Upa Thangkholun Church Chairman, maicham sempehna, Nu Chinkholam Baite anu, houbung seiphatna, Pa Haokhosei Church Secretary, tilkhouna le vangthumpehna, kin thempu, chuteng le pute phat, Pu Jangthang Baite apu, hichea hin phat hin thum ho kahin jep lut in, pute phat ahung kichai chai le, amasapen a hin mang dingin VA, Bijang VA te hin tin, aban le BYC, aban le BWWA, amaho hung kichai le, vahchoi la Church Choir ho, Bijang ECA, houlimna, nungah Tracy Ngaitengkim, insung mite phat, Pa Holkhomang Baite apa, insung mite phat ahung kichai chai le, Ahung kon lang, moupui ding lang hon phat ahin thum uvin, in neite, insung mite phat kichai le, ahung kon hon phat hin lon tin, khuchi kichai le kipa thuseina, Pa Thangjamang Touthang Bepa, Vahchoila mipi houbung la number 202, phat chaina le ankong taona Upa Seikhogin, Church Vice Chairman, hichu tuni lha lang phatna program ichepi diu hin tin, iphondoh ma bang uvin tuhin mipi ibonchauvin ana ding u hitin, Vahchoila houbung la number 11 program nung langa aumin, hichu ana sakhom u hitin, isah jou jou le Upa Helsei in taona ana manpeh ding ikhetsah uve. Pathen henga taona nei u hite. Eingailu ka Pau hingjing ka Pathen, nachaten namina tohgon kanei ho, aphat phat cha lolhinna neipe jal uvin, amasapen in nangma thangvahna koma kipa thu kaseina ahi. Pakai hingjing ka Pathen, tuni nikho in kachanu kanaonu, nungah Tracy Ngaitinkim, nangman asen atoi a kipat a nangman nahin pui a, Pakai Pathen, tuni nikho a nangma min jal a houdan thenga keng nei dinga ahung kigonna te ho, insung mite toh gon henlang, houbung mite toh kithokhom a pan ahin lahna ho jouse nangin ma nahin puipeh in, boina imacha umlou hel in tuni nikho in ama sana khanglhahna nikho program kigong ho jouse amun le aphat tah a neipuilut tah jal un jong namin theng kathangvah nahi. Namina kigong program hi Pakai nangin ahung kimangcha ding ho jouse na Lhagao Theng a nahin dinpi a, Pakai Pathen, namina kasei diu, katoh ding, kabol ding ho jouse u hi namin loupina kasei theina ding uvin, conduct ding henlang, vahchoi la sa ding henlang, houlim ding ho henlang, kin theng hin tong ding nalhachapu chan hijongle, nangin Pakai namin loupina boldoh tongdoh ahi cheh theina ding uvin, kaphat ho jouse u le keiho jouse u hi na Lhagao Theng a neipuihoi uva, namin loupina phat chai thei dingin nakhut theng a hung kivopsah in, athisan manlutah eichadoh ka Pakai Jesu Christa minin Pa Pathen nakoma kahung taovin ahi. Amen. Aban program abang in achalha pei u hitin, limna thuseina Pa Thongminlal Baite a upa phat kahin pe e. Hitabanga phat pha, nikho pha eipe uva Pa Pathen thangvah in um intin. Tuni nikho hi chulai a kanaonu Tracy Ngaitinkim, ama lhahna le vangthumpi na kin gona hi limna thusei ding insunga jong kei sanga kilom jo tamtah um nai. Hijongle insung mite le chuteng le houbunga committee member, program committee hon deisahna a kei a upa eingansi jal in amaho chung cheh a kipa thu kahin sei e. Tulai hi akoi koi kihi jongle, ate akhang ahin, hoilai muna koi, akoi koi a dinga hi phat hi aman tam mama tan. Chukit le tuni nikho hi weekend jong ahipon, working days ahin, chapang school kai jong ijat ham khat i um diu ahin. Chuteng le office kin le dong tamtah hin dalha a chulai muna mi hijat i kisukhom thei ho hi kavet teng ahile hin, ipi ham hiche hi ngailutna umlou a chu chu kibol theilou hijeh in, hiche lai hung kikhom khom ho jouse, houbung lamkai ho a pat a Reverend Pu ahin, chuteng le sopi u le nao, insung mite hihen, chuteng le loi le pai, khosung mite ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chukit le tua Hiche program kichai teng le hin, ngailutna ankong khat insung mite hon akisem in, hiche a hi program a hung lha jousen, boi lheh jong leu hen, hiche an kam khat kam ni beh ineh uva hiche ngailutna ankong hi khat cheh a ineh diuvin kahin temin ahi. Chuteng le tunia kahin dindoh lona pen chu ahile lemna thusei ahin. Sei ding jong atam behseh pon, achaina dingin nabonchauvin jana sangpen le ngailutna sangpen in kahin lem uve. Kakipah e. Achaina khanglaite phat hung hi ding ahin, tuhin khanglaite phat hin pe inge. Khanglai hon phat chomcha kaman nom uvin. Nidanga jong hitia kana bol jing sau ahi jeh in, ka khanglai chan khompiu tunia nungah Tracy Ngaitinkim in keng nei ding ahin gonna chunga, ama chunga amasapen in Pathen minin kipa thu isei uvin ahi. Ajeh chu hitobang, mi tamtah, hitobang program mang theilou tamtah aumna chunga keiho ka khanglai chan khompiu nungah manlu tah Tracy Ngaitinkim in hiche kin gon eihin gonpeh u hi Pathen le ama chunga kipa thu amasapen in kahin sei in. Hiche toh kilhon chun, nungah Ngaitinkim hi khanglai a dinga jong mi mantam tah ahi ti kahin sei nom in. Ajeh chu ama hi Sunday School neo a pat hita henlang, ahung pilhing chan geiya jong khanglai a phatea hung kimang tou peh ahin, church choir hita henlang, ahilouleh, worship team ho jong ana um in, chule khanglai committee member a jong sottah ana pang ahin, adeh dia tu chunga jong hi khanglai committee member hijing nalai ti thei ahin, ajeh chu, tukum a hi akeng nei ding ahitah jeh a chu, tukum bul a chu ama khel a khat ana kilheng thu ahin, ahinla ama hi committee member sunga jong um nalai tobang ahi ti chu ina hetpi uvin lang, chule ama tunia keng nei dinga ahung kigonna chunga hin khanglai te hon jong ka it uvin ahinla, it lheh jong leng un Pathen in ama lam ding agonpi ahitah jeh chun, ga kilho jing thei jong ahitah lou jeh chun, tuni hin ama akilhahna chunga hin khanglai ho jousen kahin it uvin, chule mabana nakeng neina a minu lolhing tah, minu mantam tah hung hi dingin khanglai hon, khanglai ho jousen kahin lha uve ti chu, achaina kahin sei nom hin tin. Hiche toh kilhon chun, kana bol ma bang uvin, khanglai ama hi church choir member jong ahi jeh in, choir member sunga akilha, akicheng aum ahile thilpeh neocha kape jiuvin. Hiche chu, Mamang in hin pedoh intin, aman hiche chu ahin pe ding intin, keiin khanglai a thilpeh neocha kathil gon u chu keiin kahin pe ding. Lim kahung kilah hon ding, kahung kilah achai ule, la kahin sah paipai diu. Khanglai hon kabol thei sun u. Tunia ama kilhahna hi decoration ho hi khanglai hon, bol thei sun sun a keihon kabolpeh u hin, chule ama lhahna achaina a la kahin sahpeh ding u ahi ti chu, phat chomcha kahin man hin tin. Tun thilpeh hin pe hon ing katin, kahin peh chaichai le khanglai ho jouse chu, la isah diu ahi jeh chun hung paipai leu chun kipa um inte. Simlei chung hi golnei, kikhenna gam ahi, sana khang hoi pa bangin achul jin. Kou kithei la hilou, khankho achesa. Na pa mai o sana khang ka ngai ui. Tapsel in o lengku, ngai um chi mai ta. Chung Pathen hatna sungin chi mai ta. Chule bana cha lha pei kit u hitin, tuhin houbung te phat ahitan. Houbung te phatna phat mang ding, Upa Thangkholun, Church Chairman, phat kahin pe e. Amasa in tuni nikho, nikho mantam tah, phat mantam tah, Pathen in eipeh uva tuni Tracy Ngaitinkim houdan thenga kiang nei dinga lhahna chule vangthompina kin iman thei jal un, Pa Pathen amin theng thangvahna kapen, chutoh lhonin tunia Tracy Ngaitinkim kilhahna a ngailut hung kikou khom cheng ho, hiche kin manga hung ho jouse hi, Bijang ECA houbung minin nabonchauvin lemna chibai kahin peuvin ahi. Vetna le kipa um isauvin adeh in, Tracy Ngaitinkim tunia ilhahnu hi phatah a ivetna le ama hinkho thusima kona hi kihilna ding tamtah umin kamun adeh in, chapang cha ahi a panin Sunday School phatecha hung kaiyin, chule graduate ahin chaiyin, chule hiche Sunday School akai sungin jong seisetna ding ima akimupon, chule ahung graduate jouvin jong, khanglai sunga manna thei chan ahung kimangin, worship team hoa ahung pang uvin, hitichun chubana, khanglai a member, khanglai committee member ahung hiuvin, child choir in ahung pang uvin, hitichun mopohna tamtah ahin la toupeh in. Houbung in ama chungchanga akingensena ho, mopohna akipeh ho hi, kitup kei chan ahin chai thei nai le kipa um isauvin, tunia hitobanga ama jong lhahdoh thei a, kiang nei thei a, ahung um hi ivet nai le, loupi in hijeh chun hitobang phat pha, phat mantam tah, ama jal a iman thei jal uvin jong, Pa Pathen thangvahna kapen, chule ama chunga jong kakipana kahin phongin ahi. Nu le pa lunghanna ahilou ahile, nu le pa sulunghanga hinkho mang jong ahipon, tima bang chun houbung sunga jong atoh atham ding ho kitup keicha boldoh mi ahin. Pachat nom kasa mama jengin tunin ama chungchanga, houbung te jong ama jalin kakipah lheh jeng uvin. Hitobang tohgon ahin nei a, ama jong nu le pa min setsah louva, nu le pa mipi anga, Pathen anga kipasah thei a um hi kavet le aloupi in, pachat nom isauvin, hitobanga hinkho man hi khanglai tamtah dinga vetjui thei ahi ti chu tunin athah in kahin phongdoh nomin, tuni hin ama hi kaseiphatna behseh jong ahipon, ahinla ama umdol, houbung langa konin ana kive in ahile committee in jong, tuni hin hiche kin ahin gon u hi, kipa um akisa in, adeh in houbung committee in jong ama jinei ding thua anu le a insung mite hon, ahin sei u hin, houbung committee in jong kitup keichan achungchang hi ana kikhol in ahile, ama hi dan thenga ajinei mona ding ima umpoi. Ama chunga ipi ham, hiche ana hiti khai e tia sei ding jong hi umlou ahi jeh in kipa um isauvin. Pathen jalin, tunia hi kin loupi tah a iman thei u ahi ti chu tunin houbung langa kona kahin phondoh ahin. Ajo tengle ama hi, area pastor in ahin lhah ding hin ama jongle houbung langa konin, ama jong hi thilpeh neocha jong kape nom uvin. Adeh in, Tracy hi ivet nai le, ahinkho man dan, ajouva kasei bang chun ahung kivet topi ahile, koi khat hi ahung chang ta ding o, koi kom ahung lut ding o tia hi kagel jing laiyin, kajolpa ama, a inneipu ding hi, kamin kibahpi hin kajolpa ana hi kha kit nani le kakipah sem in. Hijeh chun ama jong avangpha in, chuchu neokhat, kahin seidoh nom kit hin tin, chule tuni hin houbung langin jong hitobanga kiang nei ho, houbung hetpina a, ipi ham houbung sunga, houbung hetpina a lekha kitah a dan thenga jinei ho hi, kipana thilpeh ana kipe jin, chu jong chu kahin pe ding u ahin, chule tuni hin houbunga kona potdoh ding ahitah jeh in, akin ho ijakai ibol chai teng ule jole pastor in lhahdohna ahin nei ding ahitan, hiche a ding chun secretary in jong ama hina ho simdohna le min pehdohna ahin nei a, pastor in ahin lhahdoh ding hin, houbung langa konin dan thenga houbung hetpina a jinei ho hi, houbung sunga department jouse kigomin, asumin dangka 30,000 kana pe uvin, tunia jong hi, ama jong hiche chanvo changpha dingin aum in ahile, kipa um isauvin. Khanglai mi ijat ham tah hiche hi chang jou lou ahin, asum le pai chu thu chu um hintin, houbung seiphatna chang ho hi aman tamin, tunin ama jong houbung a kona seiphatna chang khat ahi jeh in kakipapi uvin. Pathen in ama jong phatthei boh intin, mabana hinkho ahin manto peh na dinga Christian insung nom hin semdoh a, chule alutna insunga dinga jong moupha hung hi a, chule alutna insung keu hilouva, ajotna houbunga dinga jong mi mantam mi phachom hung hi dingin, tunin houbung langa konin lhahna vailhahna jong kanei uvin, chutolhonin houbung in kipa thilpeh kagon u hin pe un katin, hiche chu houbung langa kona kaphat achaina hitante. Ama jong lungset tah in aloinu toh ahung dinpeh lhon intin, hiche thilpeh hin penge. Houbung chairman pa konin houlimna ina ngailhah toh kilhonin, abanin tuhin maicham sempehna anu phat hin penge. Masan hitobang phat pha le phat hoi eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Maicham sempeh ding hijongleng, ngaithem uvin lang thu neocha khat kasei nomin. Ajeh chu kachanu hi ka it mama ahin. Ka it hilang sotna ji nei ding ahitan. Aki it bang aki doh jou mong mong ta hin. Tua hi eidalhah ding tah jeh in kei jong kalung ahal in, nang khat a kangaito jongle apha kasa thou in jongle. Ki it mama le jongle ji nei pha ahi tah jeh a chu it thei ahi tapon jeh a chu lhahdohna kahin bol dinga kahin boldoh u ahin. Ama hi ken aneo a pat na hi kahin sin to peh a, lekha lama jong MA BA chan achai a jongle akivahna ding, ama kivahna khamkham jong anei ahin. Hita chu aneo a pat na hi, hiche laiya aphamo e tina ding hi kahet lou ahin. Achunga kakipah lheh jengin, aman jong hitobanga dan a ji nei dinga phat ahin gona, phatechan cha houbung le mipi ho anga maipah thei a eikoi jeh in, ama chunga jong kipa thu kahin seiyin. Hoisel a kahin khoukhah a, Pathen lungsetna kachanu ahi jeh a kaphatseina jong ahipon. Ipi lam, ipi lam hijongle ama hi committee, ipi ham, ijat ham khat na hi committee member li langa langa hi panga mopohna le na le na hin aboi lheh jeng jin. Hichan geiya hi min jong asin thei, ken jong kasin thei khat ahin. Tua hi ahung kon lang ding te a hi hung kipedoh ding ahitan. Hiche laiya hi nangho insunga ahung lutna aphapoi nanti kha uva le nangho kimopoh. Kei vang chun aphasel a kahin pehdoh nahiuvin. Hiche avat ne ti ding khat cha kahet lou ahin. Balke alhah lhah na kiti, numei le balke kiti banga chu, nangho insunga chu, nanghon nakisin them uva le pha ding, nakisin them lou uva hile na. Nangho mopohna ahitai ti chu kahin sei ahin. Kei langa dinga vang chu imacha reject umlou ti ding dan. Seisena ding ima um kahet lou ahin, thengtah a sei dinga chu na. Ama hi kacha jong ahin, kaji jong ahin, kagol jong ahin, keini hi kikhen theilou kahin in, tua hi in dalhah ding hi kangaito le, kei hi kakikhuto to jeng ahitan, kati ding tam kati ji le. Ahin, kit lheh jongle la, upai umlou ahitan. Hijeh a chu kahin sei ahin, alutna, alhi angso jongle, lhasetna lhi hilouvin, alutna ten jong alhi angso jongle, kipana mitlhi hihen ti chu, alhunna dingte koma tepna kahin nei ahi. Kakipah e, kahin vangphatna, alhunna jong Hamjang aphat theina dingin, cha le nao hihen lang ipi hijongle, in chen lou chen hihen lang, Ipi hijongle Pathen phattheiboh achan theina dingin keiman Pathen koma amaicham hin sempeh ing kate, kei phat chan chu tante, kakipah e. Tuna ban hicha lha pei u hitin, houbung te seiphatna, secretary pa phat hin pe inge. Malama houbung chairman in phat ahin man a ahin sei bangin, houbunga kichenna ding neiho, hin gong ho hin houbung hetpehna ahi toh kilhonin lekha hi, kichenna ding lekha hi ni 15 ana kitah ji ahin. Lekha hi 28 December 2025 chun ana kitahdoh in, 11 January 2026 a chu ni 15 alhin tah toh kilhona lahdoh ahin, chusunga chun Pathen lungsetna jalin boina imacha umlouvin lekha kitah, ase abal umlouva ana um tah toh kilhona chu houbung in lekha kitah banga hung kichepi a, tunia kin gon hi hung kigong ahin, lekha kitah chu che ahin, chubana houdan thenga keng neina dinga lhah ding le vangthumpehna kin gon inei tah diu toh kilhonin, houbung lama konin houbung seiphatna, houbung recommendation simlhahna hin nei ing kate. Evangelical Churches Association Bijang houbung seiphatna, nungah Tracy Ngaitinkim, daughter of Pa Holkhomang Baite hi Evangelical Churches Association Bijang houbung member lhing le danjou kimkhat ahi. Ama hi former Youth Department Committee member le Sunday School Union teacher ana hi e. Chule tutua hi Church Choir member hijing lai ahi. Insung miten houdan thenga jinei dinga houbunga thulhut ahin nei u toh lhonin, houbung lamkai hon ama chungchang kholchilna akinei in, houbung dan thenga ajinei mona ding ima akimupoi. Hijeh chun Pathen mina houbung dan thenga pastor khutna gollhang Thangkholun Touthang toh kicheng dinga lhahdohna dinga hin, houbung hetpehna, seiphatna, kipapina le amin pehdohna, tuni date 20 January 2026, Tuesday nikho hin Vajing Baptist Church houbung lamkai ho khut a kahin peh u toh lhonin, houbunga kon lhahdohna jong kahin nei tauve. Ama chungchang houbung record dungjuiyin anoiya bang hi ahi. Min nungah Tracy Ngaitinkim, pa min Mr. Holkhomang Baite, nu min Mistress Chinkholam, penkum 8 March 1989, baptisma chan ni 18 September 2005, baptisma chansah Pastor Lamkhosei. Houdan thenga keng nei ding hi, houdan thenga akeng nei ding hi houbung miten kakipapi uvin, Christian insung nom semdoh dingin Pathen in phatthei boh tahen. Suihinbol Upa Thangkholun, Chairman Bijang ECA Church, Haokhosei, Secretary ECA Church Bijang, chuchu hi in, chu hi Pastor pa khut a kahin pehdoh ding hinte, chule kei phat hichan chu tante, kakipah e. Houbung Secretary a kona nungah Tracy Ngaitinkim, houdan thenga ji aneina dinga lhahdohna ding toh kisai in seiphatna ho simdoh in aumin, alekha kei koma hung lhun toh kilhonin hiche pansa hi lhahdohna kin kahin chepi ding ahin, amasapen in Pathen in ikin gon ho amun le phat tah in eipuilut uvin, kin ho jong kitup tah a chal thei dinga eiumsah jeh uvin, Pathen thangvahna ipe uvin. Thil jouse hi akisem ding dola aum tengle asem ho akipah in, Pathen in jong mihem hi nu le pa kichengto dinga asem ahin, ama min loupina dinga Pathen in asem. Chutengle atohgon khat tuni in subulhit thei ding dinmun in i um uvin, eiho i kipah uvin, a insung mite le mou la dingte kipah deh uvin tin, hiche sang chun Pathen asempa akipa cheh ding kagingchan, Pathen loupina thangvahna ipeuvin. A inneipu toh akikah ding, atehpi toh, atehpu toh akikah ding, tengle mabana kal ason ding dan ho ana kiseipeh in, ahinlah jinei kiti hi formula kipan theilou ahin, rules atumbeh a ga um chomlou ahin, mihem hinkho ahin Pathen in question paper, exam ibol tengle question paper imu jiu, hiche A, B, C tia jat chom chom a kikhen ho banga hi eikhen jiu ahin. Kei katoh thil ho achomin, nahon natoh thil chom ding ahin. Akiseipeh le akihil tobang chet hilouva lam chom a Pathen in apuina jong hung um intin, hijongle atamjo hi Pathen thu toh hin kal ason ahile, itobang hahsatna toh jongle, itobang thudoh um jongle donbutna apeh thei ding kakinem mama jengin, hitoh kilhon chun tuni hin hiche premarital counselling class ho banjomin Pathen thu a tilkhouna chomcha kahin nei ding ahin. Hiche pa hi off jeng tana. Bible chang mun khat hin simin kating, nute in nu lolhing hina dinga competition hoa jong nanei jing jing u khat hin simin kating, chang khat jong hilou, chang half bou kahin sim ding ahi. Proverbs bung 31, chang 30 part B na hin simin kating. Amavang Pakai ging jing numei hi pachat sah dinga kilom mong ahi. Pathen in athu isimnau, tunia ilhah ding nu le adeh a chulai muna hung tou ho jouse a dingin athah in phatthei eiboh peh uvin tin, Pakai ging jing numei hi pachat sah dinga lom ahi. Tunin phattheiboh, Tracy, phattheiboh nachanna dingin mi hijat hin nahung lhahpeh u ahin, vangbohna jong ajou tengle inei diu ahin, alungthim uva vangbohna channa ding toh hung kalsong cheh ahiuvin. Lolhinna ding sanga hin, tuni ahin, Pakai ging jing numei nahi ding hi ken vang kadeisah jo in. Vannoi leiset hi kipana ding alhom mama jengin, lunglhaina ding alhom mama jengin, jinei kiti jong ilungset pen, ikilunghetpi pen, ingai pen toh kicheng ding ahivangin, anopna sanga ahahna hi tamjo ding ahin. Hijongle, Pakai toh kal nasun khom ahile vang chu, itobang hahsatna nato jongle nakipa jou ding ahin. Tuni namasanga tou, na u te ho, na nu te ho dol, tengle na pi te ho dol jong hi a experience u kiseisah le, akipa nau sanga akipa lou nau tamjo ding ahin. Iji a ikingai a, ite te a ikingai a, ahilouleh, imajon te inungsang koi hijongle mihem kiti hi kingaina lhingsel thei ding aumpon. Mo a Pathen thilsem dungjuiya, nu le pa khat kicheng ding, numei chun anungsang adalhah a amajon lang abel ding ti hi Pathen thilgon khat, chepi khat ahi dungjuiya ibol thu ahin. Mihem a hi lungkimna, lunglhaiselna kiti hi kimu lou ahin. Hijongle Pakai ging jinga hinkho naman le, Pastor khat in la asemin, mitlhi puma kipah jing ding ti hi nangin jong nahin to tei ding kagingchan, hahsatna tamtah hi Pathen igin lou ahile kipeldoh jou lou ahin. Tuni hin Pakai ging jing hi jing thei dingin kahin tilkhou nomin, premarital counseling class ilah banjom uvin, Ruth hinkho a jong hi nakitilkhou ding kanomin, Ruth chu ipi jeh a phattheiboh chang ham itile thil tampi um jongle, aman ahinkhoa ipi hung lhung ding jong ahepon, akineppi pen a inneipun adalhah jou jengin jong, anungsanga kile dinga sol a aum lai jengin jong, amazon atuhdet jing jengin, Pathen chu ka Pathen hintin ahin tidoh thei pa hi ichan geiya amazon agelkhoh ham ti hi akimun. Tracy jong namazon a nakibulphu jing ding hi kahin tilkhou nomin, chutile Pathen in nadalhah lou ding ahi ti hi kasei nomin. Chutengle numei hinkho kiti hi pasal sangin jong kana ding atamin, lunggimna ding atamin, Pathen in pasal le numei asemna jong hi ivet a ahile, pasal hin thil neocha cha ho jong hi kakikhol pei be lou ahi, kakigel pei be lou ahi. Numei vang chun thil neocha cha jong serious tah in ala in, alhasetpi thei jin, akapi thei jin, alunghimopi thei jin. Tia chu numei hinkho hi pasal a sanga chu gavet dinga jong hahsa jo ahi ti chu akichen in. Insung natoh ho jeng jong ivet le, pasal sanga numei natoh hi tam ahi. Hia chu tunia hi insunga natoh hihen lang ipi hijongle, Pathen in minu khat hina dinga ngaicha ana koipeh ho jouse hi kipah tah le lunglhaisel a natoh a. Chutengle, hiche jong chu Pathen natoh dan a nagel ding hi kahin tilkhou nomin, chutengle kipana namu ding ahin. Class a ilah point ho lah a khat kahin lahdoh nom kit chu, mihem kiti hi dinmun kibang lou cheh kicheng ahin. Adih in namazon na ding ahin, aphung jong nakibang pouvin, phung chom chom nahiuvin, kho jong kibang lou ahin, a Pathen khat hou jong leu hen, denomination jong achom chom ahitan, Pathen ihou dan ho, worship che dan ho jong kibang lou ahin, tobanga jat chom chom, hina chom chom cheh ahi jeh a hi adjustment kiti hi poimo mama jengin, mihem hi Pathen in apui dan a jat chom chom e kati bang hin, akah tengle hin ilunggel banga thil ache louna atam jin. Hijeh chun lungdong ikisah a, boi ikisah teng jongle, idinmun hi koiman eikhel theilou ahi ti pa hi geldoh jing poimo kasa in, numei tamtah apanna a pangchah joulou ho hi Pathen in ama hiche lai muna um dinga akoina pa ageldoh jilou jeh a hitobang ato ji ahi ti kaseidoh nomin. Hijeh chun Pathen in nakoina muna lunglhaisel in pang jingin lang, pangdet jingin lang, chutengle lolhinna jong nahin ngah toupeh ding hi tunia Pakai mina tilkhouna chomcha kahin nei ahin, kasei bang hin, sei dinga kilom a kagel chengse hi class a kaseipeh ahitah jeh chun, nahon, mipi hon najah uva phachom ding jong umlou ahin, phat sotsah ahi jeh a chu, chulang chu kahin minphah talou ahin, hijongle tua kasei nom pentah chu, ipi dinmun hijongle, Pathen ging jinga hinkho vang hi naman jing jing ding ahi, lolhinna hihen lang, losam nahijongle, Pathen ging jing jinga hinkho mangho vang Pathen in adalhah ngailou ahi ti hi kasei nom ahi. Ajouvin lan isauvin, akhut phang kom tong sunga Pathen in akhut phang kom tong sunga napui jingin tin, lamsuh lamtou najotna muna jong Pakaiyin nalhonpi jingin tin, bitna napeh jing ding ahi ti hi kaga seinom hintin, Pathen in athu ihoulimnau phatthei eibohpeh uvin tin, Tracy a dingin Pathen henga vangthumpehna kahin nei ding ahi. Mipin lunggil tah in mitsing pumin ichanu, inaonu a dinga ham le vang achanna dingin Pathen koma vang ina thumpi diu kanomin, keiman ogingin Pathen henga vang hin thumpi inge kati. Chanu, naonu Tracy Ngaitinkim, Pathen in nanu oi sunga kona, nakijil a kona, nana umpi jinga, napen lhah a kona jong tuni houdan thenga jinei dinga lhahdoh a naum ding chan geiya nahin lhonpi a, pheilen banlen nahin soh a, chihna themna toh, damtheina toh, lolhinna jat chom chom toh nahin pui jal in, amasapen in Pathen thangvahna ipeuvin. Hiche nahinkhoa nahin pui jing Pathen chun namajonna a jong lolhinna toh napui peh intin, Pathen in ama ging jing numei, pachat chat dinga lom numei lolhing hijing dingin naumpi jing hen. Psalm number 121 chang 7 le chang 8 a asei bang hin, navaikon, navailhun na jong naching jing hen lang, hinna mantam, damna mantam, tidam ludamna nape hen lang, nahinkho kumkho jong Pathen in nahoisaopeh teitei hen lang, khangdong cha a thina manna toh a, neineipu pagong hilou ding, nang jong meithai vah a hinkho man kiti ho nahinkhoa natoh louna dingin Pathen in naching jing hen lang, nalhonpi teitei hen ti hi kadeisahna kahin lhan in. Thilse jouse a konin Pathen in nadaldoh hen lang, nahinkho ching jing hen. Chamna le bitna Pathen in nape jing hen. Nei le gou, sum le pai jin Pathen in phatthei naboh jing hen lang, nanungah laiya Pathen phattheibohna channa service toh namajona vaikondoh tha ding nahin. Hiche na service hi namajona dinga jong kiletsahna konna hilou ding, kinahbou tamna konna hilou ding, changchi akitu a, changchi a kona gapha tamtah lou a kona akimu ji banga, Pathen in na service nakiken ding jong hi, nanga dinga changchi tobang bangin mangcha hen lang, namajonna lhunna muna jong phattheiboh konna, phattheibohna, ninglhingsel a naneina dinguvin Pathen in na service jong namanchahpi hen tin kahin taopi in ahi. Seisetna, demna, ahilouva ahile kilungto louna, kinah kibouna, namajon te toh nakikah a aum louna dingin Pathen in nalhonpi jing hen. Cha le nao nei ding hi numei khat hina a poimo tah ahi toh kilhonin, nanungsangte a dinga jong kihoulalna aum louna ding, namajonte a dinga jong dipchahna aum louna dingin, Pathen in nanaobu phattheiboh hen lang, cha le nao nadeitah Pathen in nape hen. Nasunga peng mihoi, miching, mithem, chutengle Pathen ging jing cha le nao akisepdoh theina dingin Pathen in phatthei naboh teitei hen. Najipa jong nanga dinga kineppi jing thei jipa, chutengle inneipu ahi jing thei a, nakingai lai hon sanga jong giljo a nakingailut be jing thei lhonna dingin Pathen in nakikah lhona kingailutna khaogui hin jop jing hen lang. Chutengle natehpu, natehpi toh jong nakikah u boina imacha aum louna dingin, boina mihem hina dola ahung pen kha a, kihetkhelna ahung pen kha jongle, hiche kihetkhelna sanga chu kingaidamna le kingailutnan vai ahop joh theina dingin Pathen in naumpi teitei u hen tin kahin taopi in ahi. Mihem ahin dammo veiset um hih hen ti chu isei thei pouvin. Dammo veisetna nachunga alhun a, ahiloule na insunga ahung lhun teng jongle, jendam lal ding dammona hilou dingin Pathen in hise, gaose, dammona sangtah hoa konin navengdoh hen lang. Chutengle Hiche hoa kon chun jong jona nape teitei hen tin kahin taopeh nahi. Moupha, unu pha, chuteng le Pathen phattheibohna jal a minu pha hung hi jing dingin jong tunin kahin taopeh nahi. Na insung seh seh hilouva, naga lhunna houbung a dinga jong, jalhang a dinga jong, chuteng le nu nei talou, pa nei talou, anu lhangai a, apa lhangai a hinkho mang ho dingin jong kineppi thei minu, mi khoto them, mi hepi them minu hung hi jing thei dingin Pathen in nalhonpi jing hen tin kahin taopeh nahi. Na majonte le na nungsangte tatto louva, suto louva, nang naga lhun jal a kilunghet them be cheh thei ding le alang alanga jong Joseph jal a Egypt gam phattheiboh achan banga, nang na majon a naga lhun jal a, tahsa le lhagao lama na nungsang ahin, na majon ahin, khantouna amul be gel theina dingin Pathen phattheibohna kahin thumpi nahi. Na hinkho a, Tracy, chamna, lungmonna, bitna, Pathen in nape hen lang. Hiche ho chungchon a, Pathen in nalhonpi jing hen lang. Adeh in, achan chunga lung-oi minu lhomcha ho lah a khat in Pathen in nasim hen lang. Chuteng le Pathen in nachunga kipana nei jing hen lang. Nang jong Pathen chunga kipah jing thei dingin tuni hin phattheina Pathen koma kahin thumpi nahi. Chamna nanei ding seh seh jong hilouvin, miho kikah a jong chamna palai a hung pang thei dingin Pathen in nalhonpi hen tin jong kataovin ahi. Christian insung nom dihtah, semdoh jing thei, moupha le minu hung hithei dingin phatthei kahin boh in ahi. Pakai Pathen, kapu kapate khanga konin, deichat ngaichat anei teng uleh, Pathen dih ho ahilou vang uvin, athempu hovin Pakai, hitichun lei Pathen ho suhlungdamna dingin taona namang jiuvin, chuteng le koi ahi hehih jongle chung Pathen aume ti ginchatna jal chun vangbohna tampi thempu hon ana sapkhom jiuvin, aginchat u dungjuiyin lolhinna jong ana nei jiuvin ahi. Tunin vang Pathen, nangma dihtah kanei tauvin, Pathen dihtah kanei jal uvin namin sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Lungset tah in kataonau hi neisanpeh teitei uvin tin nahenga kahin thum un ahi. Tunin Pakai, kanaonu, kasopinu, kachanu hi nangma toh avaikondoh a, nangma toh availhun a, phattheibohna lhingset Pakai achan theina dinga anun maicham asem hi. Abraham maicham, Isaac maicham, Jacob maicham, nangin phattheina boh a nalunglhaipeh banga, tunia jong hiche maicham hi phatthei neibohpeh uva, neilunglhaipeh uva, ama dinga Pakai ahetkhah lou lai ngen thil tampi ahin kimaitopi ding ho hi, jona maicham hitei dingin nakhut a kahin lhan in ahi. Chuteng le, tunin nalhachapun, ama phattheiboh achanna dinga kataopeh ho hi, ama dinga alhinglel jong tampi um ding ahi. Hijongle Solomon maicham nangin, nalunglhai a Pakai, chihna seh seh thumpa, haosatna le minthanna ding jong angaichatna het jeh a napeh be bang hin, hiche maicham hi Tracy Ngaitinkim a dinga alhinglou, avat ho jouse, ahinkho a angaichatna het ho jouse Pakai, nasuhbukimna maicham hihen tin jong kahin lhan in ahi. David maicham Pakai, nangin natna hise ho daldohna naman bang hin, tunin jong Pathen, ahinkhoa ipi ato ding jong kahepon, a future Pathen chunga thunei nangma bou nahi ahi. Hichun tuni hin Pakai, amasanga ahin to ding thil ho hi, keiho gel sanga jong hoimo jo jo jong hung um maithei ahi. Hijongle Pakai, kingaisetna thei dinmun ahin to teng jongle Pakai, nagaljona khut jet lama nadop sang jinga, Pakai, nangma mi ngailutna ahinkho a, tuni chan geiya ahet banga hi mabana jong ahin het jom peh dingin, minsetna thei, jachatna thei, jumna thei, losam thei hoa kona Pakai, nangin jona napeh dingin kahin taopeh nahi. Goljona nangma changin lang, nangma goljona a chun Pakai hin lamkai jingin tia, tunia kataonau neisanpi dinguva, eihuhhingpu Jesu mina, Pa Pathen, napanpina kathumpi ahi. Amen. Hiche seiphatna, houbung seiphatna, tou jing hon ta. Houbung seiphatna lekha hi, Vajing houbung lamkai ho amopo thei khat in eihung lahpeh uvin lang, hiche kahin pehdoh toh kilhona chu, tua kona hi ajou teng jongle, a in lang uva bol thei thei hin bol nauvin tin, mopohna jouse tunia kona hi nangho houbung khut a hung kipelha ahitai, ti pa hi kahin phondoh jong hinte, kipa ume. Minister pa a konin, tilkhouna ho, taopehna ho, ina manchai u toh kilhonin, tua hi aban ina chalhah diu hintin. Tua hi aban program dungjuia chu pute phat hung hitan. Hijongle hiche phat iman masang uvin, thil dang khat ana bol ta diu hitiuvin. Ajeh chu, mou lopna, mou lhahna kiti uva hi, mun jousea koi hi kiche theilou ahi jeh hin, tunia ilhahnu hi ihet soh kei u ahin, biang ten kihet soh kei ahin, ahinla aji ding pa hi koi ahi, amina athu a kijah vangin, amel akimu kha lou jeh chun, jinga che thei um intin, che theilou um intin, ipi chu hijongle, biang houbung mi, biang khosung min imu nom soh kei diu, het nom soh kei diu, amel ihet thei diuvin, moupa iti diu ham, jinei ding pa, mipi lah khatvei hin dinsah inge katin, chule apalai pa hung dingin tin. Lungset tah in mipi ho het thei ding le mu thei dingin, hiche step lang, mai lang a hin hung dingdoh lhon le chun kipa um inte. Anungjui pa jong, apalai pa jong. Tua hung dingdoh masa chu moupa ahin, abana anungjui ahiloule apalai pa ahi e, kipa um e, natou lhon to. Tua chu imu soh kei u, ihet soh kei u hitan, lamkah tuikah namu jongle, hoitah, kihouna thei diuva kahin dinsah ahin, tuhin, aban khat nabol kit u hitiuvin, moupa chu imu soh tauvin, kipana jal a tuni mou lhahna le, ahilou ahile moupui dinga hung, insung mi ahin koi koi jong tamtah hung ding katahsan in. Hiche ho idinsah masang, idindohsah masang uvin, moupa anu le apa khatvei hung dingdoh lhon le kipa um inte. Moupa anu le apa mipi ho mu dingin. Abanin anungjui sese, insung mi hen lang akoi a, Vajing a pat a hung ho jouse, khatvei hung dingdoh soh kei u chu kipa um inte. Kipa um e, natou tauvo. Ana ding den uvo, lim lah phat ahi. Kipa um e, natou tauvin. Atu hin, apasal lang idinsah ngal ngal ahile, anumei lang jong ga dinsah u hitiuvin. Tunia ilhahnu chu imu soh kei tauvin. Anu le apa hi amu nailou, ahe nailou um ding katahsan in. Anu le apa khatvei hung dingdoh masa le kipa um inte. Abanin mounu insung mi ho jouse, ahung jouse, kikhom jouse hung dingdoh le kipa um inte. Mounu langa kona. Kipa um e, natou tauvo. Hichu mipi lah a suhlah thei dinga hung kibol. Hichan chu hintin. Tuhin pute phat hung hi ding ahitan. Pute phat ahin Pu Jangthang Baite apu phat ana piu hite. Nilhangkai phat tiu te na. Kei hi pute hung kitai le. Akim dinga pu kahin, Chinkholam Akim nu hi kanao ahin na. Chinkholam upa kahi. Hijeh chun pute phat kahin lo ahi ti kahin sei nom in. Chule kathusei masangin, keiho insung langa kona thilpeh nom jong aumin. Hijeh chun keiho insung langa kona thilpeh nom hon, thilpeh phat hung kilah uvo. Ihe jong tamtah na um diu ahin, ihelou ho dinga chu, Chinkholam upa Kaminchoi le Jangthang ahi na. Chuchu kei le kei introduce kahung kibol hintin. Tunin katunu hi advice ni kape nomin, thuchang ni kadalhahpi, kaseipeh nomin. Ahinkhoa kichin dingin. Upa khat in, nungah gilou la kihe khapon, ipi atile nupi gilou a hoiya hung kon ham ati ahi. Chena vetsah chu ipi ham tile, anungah laiya pha ho jong hi, anupi phat le hung gilou ji tina hi chu ana. Hijeh chun katu Ngaitinkim, nang vang, tuni nikho a mipi jouse masanga lhan lhaisel a na um banga hi, khursetna chan ni geiya mipha hi jing dingin advice kahin bol e. Chule, anina kasei nom chu, naji ding pa, chomkhat joule naji pa hung hi ding ahin. Thangkholun hi lungset hih in kiti jongle, nalungset thotho ding kahe ahin. Hichun ama lang sei tapong kate. Hijongle, natehpi le natehpu, tehsen ding ahin. Natehpi le natehpu hi ngailu tah a number one a nakoi a, amani lung hoitah a nahol them ahile, na insung u chu anomsa ahi ti kaseidoh nom ahi. Hiche teni chu nahinkhoa najui dingin nabil a kabahpeh nomin. Tun, hilanga hung in lang, napute a kona phattheina. Lang. Lang ding kho dou pi ding tang. Katu deitah, Ngaitinkim. Tunin nangma nahet phah louna muna keng nei dinga pheiphung son ding nahitan. Hijongle, nalung neosah hih in. Tunin nangma chung Pathen phatsahna kisol ahi. Nakeng neina a, mongphung pha bangin limbel thei in hung pang in lang. Nageina a Pathen in naching jing hen. Nei le gou in nasa hen, sum le sel in nasa hen. Nakeng neina a, gopi toidot bangin nacha nanao hung dondoh hen. Alen alal hingnun hung pang in lang, ahat apaopin nanun hung pang in. Nasungpeng, nachaten, amelmateu chunga vai hin hom hen. Nageina a Pathen in nakilhonpin, lungmongin hinkho hin mang jing tan. Phatthei kibohna thuchang jouse Pathen in nachunga ahina bangin guilhunsah tahen. Kakipah e, Pathen in nakilhonpi hen. Kei phat hichan chu hitante, kakipah e. Phat hin thum ho hi, tuhin phat hin peng katin, phat hin thum hi nga aumin, amaho chang hi hung kilhang uvin tin. Hiche jou teng chule church choir ho in vahchoi la ahin sah diu hin tin. Amasapen dingin Bijang VAO hin tin, aban le BYC hung hin tin, aban le BWWA hung hin tin, aban le Greenwood na a classmate ho hung hin tin, achaina a CKK. Amaho chang chu tuhin, aban bana phat hin bang dingin kahin kouvin ahi. Amasapen in VA ho. Pathen in tunia ichanu inaonu nungah Tracy Ngaitinkim keng nei thei dinga um a, khosung, houbung sung, gamsung boina imacha umlou a, i program ho chela thing jeh a, Pathen in eipui jal un amasapen in Pathen kathangvah in, abana ichanu Ngaitinkim hitabanga houdan thenga keng nei thei dinga tohgon ahin gon a, ama chunga kipa thu kahin seiyin, khosung vaihom ho ngailutna, kouna, tepna ihin nei jal uvin jong, khosung khopi vaihom ho a konin jong achunga kipa thu kahin phong in ahi. Tunin khosung haosapu hi atohna lama aum nalai in Kangpokpi lama ajeh chun, VA Vice pa jong ajo le a last langa panmun khat anei jeh in kei kahung dingin, tuni hin khosung vaihom hon jong kakipapi uvin, ajouvin houbung langa khanglai te a konin jong ama chanchin iheuvin, tengle kei bana Youth Club te hung ding kit ding ahin, amahon jong ama khang akimanchah dan, khosung Youth Club a apoimo dan, nungah mantam ahi dan ho hin seipeh untin, chu jouse chu ken hin ha seipong katin. Hitabanga keng nei ding, khosunga houdan thenga, tengle ji nei ding ho hi, khosung vaihom ho jong kakipapi uvin, hitabanga khosung vaihom ho kouna ahin bol aum ahile, khosung vaihom ho jong kipapina a pon, inam pon khat uva vailhah ding, silpeh ding ti hi tohgon kanei uvin, hiche phat chu kahin man u ahin, ama jong Pathen in ama pui jing hen lang, tun VA member ho aum khamkham hung doh uvin lang, ichanu vailhahna pon silpehna inei ding u ahi. Pon silpehna kahin nei ding u, tengle lim hin kilahpi uving ting, hiche chu keiho VA phat hung hi ding ahitai. Ole, tusun hun hin kipa um kasai. Langkhat a igel le, nungah Tracy hi Bijang Youth Club in apotdoh ding hi ka it u ahi, hijeng ta jongle, chelou theilou ahi jeh in, ama kin neina chunga kakipapi mama uvin. Ami ji ahi, khosung Youth Club in jong ka it mama u khat ahin, mi kitah ahin, chule ama a moral character ho jong hi vetton thei tah, atohkhompi ho hin tamtah ka learn thei diu hi kamu uvin, ka it mama jing uvin, hijeng ta jongle hiche chelou theilou ahi jeh chun keihon jong kabol thei sunsun u hiche thilpeh hi Holy Bible toh dangka ijat ham khat ajat vang chu ama bouseh in ahet ding ahin, hiche hi ajat hin ahet nom le ama koma nakidoh thei u hintin, hiche hi pehdohna toh kaphat kichaina hi paipai ding ahi ti. Tuni nikho a, chulai muna dingthei dinga eikoipa Pathen thangvahna kahin pen ahi e. Chule phat mantam tah eipeh a conductor pa chunga jong kipa thu kahin seijin ahi e. Tunia keima kahung din lona hi ahile, hiche lai khosung kivaihopna Bijang Women Welfare Association, BWWA, nute ho kiloikhomna a, tunia akimin jong nute ho, kanu, anu loite ho, anute ho geldohna einei jiuva chu keiho khosung nuten jong kipa thilpeh ngailut vetsahna a pehnomna kahin nei uvin, hitoh kilhon chun OB ho aum chengcheng chu hung pan uvin lang hileu chun phante. Chule tuni nikho a chutabang kin hin nei dinga ngailut kouna eihin nei uva. Chule phat sot tah jong, tunia, Akim anu, nu, keia dinga, Pi Lam kati jin, Nu Chinkholam hi, BWWA kiloikhom sunga dinga jong hi, tam ijat ham khat hi, lamkai a kahung pankhom u ahin, hijeh chun ama jong hung dingdoh intin, chule OB ho cheng jong hung dingdoh uvin lang, amina ikikou sang uvin na, OB ho aum um chu hung dingdoh uvin lang, ngailut thilpeh chu pehdohna nei utin, chule lim khatvei kikap u hite, ti chu kahin seinom ahin, chule Akim jong, pastor ho hihen lang, chule adang dangin jong tamtah aseijin. Nute ngailutna jal a eikou u toh kilhonin, ken jong nute ho thakhel in, ama jong aumna a houbung sung hihen lang, a insunga hijongle, minu pha hung hi dingin kahin temin, chule kei lamkai a jong gasei dinga, Vajing houbung chu ka houbung tobang ahin, kei toh jong hi ihung kiloikhom jing jing diu ahi, ti toh chun chaina kahin sei ahi e, Pi Lam jong hung potdoh o. Keihon chi kahin peh chai uleh kaphat u kakichai diu ahitai, kakipah e. Amasapen in, tuni nikhoa ngailut umtah, chule mi mantam tah, nungah Tracy, houdan thenga aji neina dinga lhahdohna kin gon loupi tah inei nauva, keima jeng tah jong Pathen in damna eipeh a, dingdoh thei a eikoi jeh in amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Hitoh lhon chun, phat bichin lheh jongle, phat kahin thum u, eisanpeh uva, phat mun eihin pe u, vaihompa chunga jong, keiho jouse thakhel in kipa thu achunga kahin phong e. Keiho hi anjo a vaihompa in phat eihin peh uva ahin sei banga chu high school a Greenwood a ana kaikhom high school laiya classmate ho chu kahiuvin. Keiho hin kiloikhomna khat kasem uvin, high school laiya, classmate ho sese hi kiloikhomna kasem uvin, hiche kiloikhomna kanei nau hi ipi ham, golnopna maimai ahilouleh kinomsahna ding maimai hilou hela, ngailutna jal a, kipana nikho hi intin, lhasetna nikho hi intin, ipi nikho hijongle, kithopina ahilouleh, kipapina ahilou ahileh, kitosot tona, ngaichat ahi dungjuiya hi, hung kalsonga hung kivaihom peh khat chu kahiu ahin, hitoh lhona chu tuni nikhoa hin, nungah Tracy hi, houdan thenga, Pathen ang le houbung mipi ang chule nipi noiya jinei dinga lhahdoh thei a aumna hi, Greenwood a high school classmate ho jousen jong kakipapi uvin, hiche kakipapi nauva chu athua kichai jing lou hela, thilpeh neocha kahin nei nom jeh uva chu phat kahin kithum u ahin. Hitoh lhona chu thilpeh hi kahin nei diu, chujongle limkapna jong, lungset tah a neihin neipeh diu chu, kahin deisah kit nalaiyin. Ama hi hiche kakiloikhomna sung uva jong hin kum 10 val jen hi, neiching kakiloikhomna uva sum le pai kasuhkhom u, katohkhom u, kadonkhom u, kanei ho jouse chinga hi kum 10 val jen ihin panpi u ahin, mi phal tah, kineppi um tah, keiho dinga jong aphat a phachom nungah khat chu ana hi in, tuni nikhoa akeng neina ding hi keiho jousen jong, aloi ho jousen jong kakipapi uve, ti chu athu lele a hilou el thilpeh jong kahin nei diu hi intin, lungset tah in ahung khom, mipi hi intin, chujongle vaihom ho, lamkai ho, houlhacha ho hijongle, phat hi achomna thei chana kahin lah got jeh uva hi, phat hi kahin kop dingin aumin, achom choma phat lah sao sanga katiuvin, hitoh lhona chun, keiho group mina hilou hela, aloi teni in jong achoma kipa thilpeh peh nom hon jeh in, amani phat hin pe masang kating, amani hung kichai chai le lungset tah a, tuni nikhoa kin neinu Tracy in jong, kipa thilpeh kahin gonpeh u hi, Greenwood classmate ho mina hin sanpeh diuvin, Pakai minin, Tracy jong tepna kahin nei e. Amaho cheng, lim hung kila uvin tin kila chai chai le lungset tah a classmate ho sese tunia lai muna hung ho jouse, i hung dindoh uva, lim kikap khom diuvin, Pakai minin, loi le pai ho jouse jong kahin kou e. Kipa umin, loite hon thilpeh i gon u chu hin choi uvin lang, ana piu tin lim ana kikap u te. Lungset tah a lim jong nahin kap diuvin kahin tem kit e. Phat hi eiho ding gelna a chomna thei thei a chu kin kahin lah kop ahi na choma phat thum talou hel a. Chullo Adventure hon jong, kakingailut nau le kakilungsetna ho hi, a in mun a jong kana kholai leng jiuvin, ijakai chu keiho gekah a chun kakingailutna pau, Chullo Adventure a kakiloikhom nau kakingailutna pau chu in mun ho a jong kana kihoulim jiuvin, kana sei jing tauvin. Hiche tilouva chun, tuni nikhoa hung khom ho jouse, houlhacha ho hi intin, chule sahlanga hung kona hung kalsong, Tracy ngailua hung kalsong ho jouse hi intin, houbung mipi ti ho jouse hijongle, amaho, nangho jouse mua jong kangailut nau vetsahna in, Chullo Adventure hon jong thilpeh kahin pe nom uvin, lungset tah a Chullo Adventure a kiloikhom a member ho jouse aum sese langa hung dingdoh dingin Pakai minin tepna kahin nei je. Hiche hi ana piu hitin, lim toh ana kilah piu hitin. Achaina pena dingin, tuni nikhoa keng nei dinga lhahdoh nu, thil dang dang ijakai, bol thei kham kham kahin bol nau kalval a hin, twisih a pat a nahung kijil a, tuni nikho chan nahin mapui chung Pathen chun, tahsa a leiset hinkho nanei lai sungin namajonna a jong Pathen in phatthei naboh jing tahen ti chu phat chaina a kahin seidoh ahi inte, keiho phat kahin lah nau chan chung ahi inte. Kakipah uve. Amasan phat phaipiu a Pathen thangvahna ipeuvin. Chule phat mun hung kithum a, pia kaum jiuvin keiho CKK family in jong, houbung lamkai ho chunga kipa thu kasei uvin ahi. Golnu Akim hi, ama kin nia ga dindoh ding hi kiphatlam jong um kasan. Aphatna ho kasei nom in, afelna ho, ajeh chu hiche kho, hiche houbung ngel ngel a hung kiseilen khom. Sunday school a jong hung kikimangcha khom, khanglai a jong hung kikimangcha khom. Ahina felna hi hoitah in kahe in tunin khanglai chanbompi ho hita ta ahilouleh houbung mite hon jong ilhahlel mama diu, ahilouleh ipachat mama diu ti chu hetsah ahin. Hiche chu eiho kho, ahilouleh eiho houbung sunga afelna ihetna pau khat ahitan. Khosung le houbung sung pam langa jong hin ama hi loi le pai a dinga mi mantam tah, mi fel tah, umchan them tah, chule homtho um tah, loi khat ahi e ti chu iseidoh nom uvin. Aphatna le felna ho jal in, hoilai lai hama, loi le gol pol athem in, mite ho ngailut achangin, hiche bang chun, keiho circle kah dingin jong, gol phatah in kanei uvin, mun chom chom a, loi le pai ho kiloikhomna, CKK family chamlhat tah le kingailu tah a kiloikhom insung, thisan sanga giljo a kiloikhom insung mi kahiuvin. Pathen lungset in eiho ichennau i Lamka ahin, chule Manipur sunga district chom chom ahin, chule pam langa khopi chom chom a jong kaum tauvin, kabon uvin, kalhanom uvin, hijongle Pathen phatna jal in kaumkhom thei kit pouvin, mun chom chom a toh le tham ahilouleh boipi nei cheh akihi jeh in, hijongle tahsa tah a hung lhalou ho in jong kahin kipapi uve ti chu kipa thu in thot u hintin, hilai muna hung lha thei loi le pai ho hung dingdoh uvin tin, kangailut nau le kakipa nau chule Anunga asunga mite ho ngailut le homtho achan a, pachat achan jing banga, ajinei akingnei jou nunga jong Pathen vangbohna le umpina achan a, minu lolhing ahi a, achena chan le alhunna chan a, mite ho vetjui ahi a, ahinkhoa Pathen aloupi jingna dingin hiche kipa thilpeh le wish kabol nau hin tin, hiche hi kahin peh diu, cheu teng le, kei jong lim khat vei kilah uving katin, hiche chu kaphat u hitante. Houlimna ahin thum ho a konin, ina ngailha tauvin, thilpehna jong kipa um tahtah ahin peuvin. Hiche ban jom chun tuhin, Vahchoi la Church Choir ho a konin ngailhau hitin, hiche jou jou le akilhanu phat hung hi peipei ding ahi e. Tun Church Choir ho phat kahin pe e. Tunia Pathen vahchoi la kahin sah diu hi, tunia kingnei ding nu in adeilhen, neipui jingin ti la kahin sah diu ahin. Amani jong kala sah sung uvin, kalah uva eihung dinpi lhon intin, loite ni jong. Choir member jong ahi lhonin, chule tunia choir lah a adin hi kingnei ding nu a dinga, achaina jong hung hi ding ahitah jeh in, amanin jong ahin sah dingin kahin tem uve. Music ahung gin masangin lim hung kila masa uving katin, lim lah ahung kichai chai le, track in lhapeh diuvin kahin tem e. Adim sing e leiset. Tuhin abana cha lha pei pei u hitin, akilhanu phat hin pe nge. Amasapen in hitabanga chanphate ho muthei dinga Pa Pathen kathangvah masapen in. Tuni keima Tracy Ngaitinkim hilai muna nangho angsunga ipi jeh a hung ding thei kahi ham iti ahile, amasapen pen a Pathen jeh ahin, abana kanu le kapa, ka insung mite ahin, kagol kapaite ahin, hinkho hi train tobang ahi e atiuvin. Station kikhel jiji, station khat na natoukhompi ho, mun khat na kumlha ding, athah hung lut ding, hitia chu lam kijot toupeh, station aban bana kiche ahi e ati banga hi. Kaneo a pat a, hitabang mi khat kahung hi theina dinga hi, high school laiya kagol kapai kangailut tahte ho, amaho toh kahung kivop uvin, hitichun 11, 12 a hung hi kit in kagol kapaite. Hitichun loi le paite hi kahung kidalha tu jiji uvin, kingailutna vang chu adai dih pon. Chujouvin Delhi a ahung kiung kit in, Delhi langa loi le pai tamtah Pathen jal in ahung kinei kit in. Hiche jou chun in langa ahung kihung kit le, natohna lam, service langa jong loi le pai hi in colleague ho, amaho hung kinei in, hitichun hou adih a, houbung sunga neo a pat a hung kimanchahna jong hi, kei dinga hi second home tobang ahin, houbung lamkaite ho ahin, kaneo a pat a oja ho ahin. Amaho jouse, in a hihen lang, houbung a hihen, tahsa lhagao lama eihin puikhom ho jouse jeh a hi, hichan hung kipha ahi jeh in, amaho jouse jeh a hi Tracy Ngaitinkim tunia hi dan thinga ji nei thei kahi e, ti chu kahin phondoh ahin, eingailu ho le kangailut a katip ho nahi soh kei uvin. Kipa jeh a. Kipa jeh ahin na, kakipana kaseidoh nom jeh a chu kahin sei ahin. Chuma banga chu kaneo lai uva pat a hi, mi insung nomsa a hung kipeng ahipon. Hijongle tuni chana kanu kapa kasopite ho, Pathen in keiho hi eihin kithopi mong mong u ahin, vaicha genthei tah a hichana hi kivahna kham kham ding Pathen in eihin pe u ahin, keiho ucha hi maicham kasem teng ule Bible changa kaha sei pen u, abang le kahi seinom pen tiang kakichu nom jiuvin. Peter thot 1 bung 5 chang 7 khu ahin. Nalungkhamna jouseu ama chunga sep lhauvin, ajeh chu aman nakhankho dingu agel nai, ti jong hi ahin. Hiche hi kaha sei dihset uvin, ajeh chu Pathen hi keiho dinga kakingapna pen u ana hi in, Pathen jal a, Pathen in eingailu diu le eikhoto diu, insung mi, khosung mi, houbung mi, loi le bai, gol le paite ho eihin solpeh jeh uva. Chujeh a chu Pathen na hi Keiho hi kipana di, kipa thu sei sei jing thei kahiuve, ti chu kahin seidoh nom ahin. Mihem hinkhoa hin event kiti le nikho poimo thum tah aume akitin, khat chu pen nikho ahin, anina chu kichen nikho theng ho ahin, athumna hi thi ni ahung hi akitin, tua hi kichen nikho kahung phatan ahile, hinkho hi akim valai ahung kiphatai. Hijeh chun kei jong ipi ti ding ham kaga gel ji le, numei ho dehdeh hi leiset a mihemte hi kholjin akihi soh keiyin, vangam chu i-inpiu ahi, kiti nama jongle ka numei ho hi ikholjin u nau atam dehset in kati nomin. In a hung, insung khat a hung kipeng, ache jouva iji neina te in a kichonlut kit. Hiche jouva pat a chu vangam kho hung hi kit ding ahin, pasal ho hi in a pat a vangam ahi jengin na. Eiho hi ikholjin tam dehset uvin. Chun kei jong tua mabana kakalsong na ding hoa hin kangailut, hilai muna kakin a hung lha ho jouse, kei jong achamkim kahipon, kathei top sua, kamopohna hoa pan la ji ho kahin, koima mihem perfect um, akium lou jeh chun, lungset tah in, mabana kakeng neina dinga jong hin, neihin taona neihin nungjui jing uvin tia tepna kahin nei nomin ahi. Ajona dingin, keia kona kapeh ding dol ni hi hin pedoh ing katin, hiche chu kaphat kachaina ding ahung hi e. Amasapen in houbung te phat, houbung te thilpeh hin pe masang katin, houbung lamkai ala thei dinga lom khat ihung lahpeh u le. Kipa um inte. Anina ahi, BYC te jong Youth Club te jong hi thilpeh neocha kadalhah peh nomin, eiho Youth Club ex-member hung kiti mei kit tang katin, kadalhah ding hitah jeh a chu. Idinmun u hoitah a apang ho bou hin kihe ji ahi jeh in, gilchau mama akihin, eiho Youth Club a dingin jong thil neocha kadalhah peh nomin, kei hi apatna hung hi henlang, mabana kipa nikho ahilouleh program dang nei hon jong lungset tah in Youth Club te hi ana geldoh jing uvin ti chu kahin tem nom ahi. Tun BYC a Youth Club a lamkai khat lungset tah in hung inlang, hiche thilpeh hi eihung sanpeh le kipa um inte. Kasei lhinglel um le lungset tah in nei ngaidam uvin lang, hichan chu kaphat hitan ding, kakipah e. Lemu a konin phat hin mang jou tauvin, tun insung mite phat hung hi ding ahitan, hichea phat mang ding Pa Holkhomang Baite phat kahin pe e. Gel lai le hung kamtam dang katin, min jole Baite kamtam ni ti khauvin atin. Tuchung kin hoa hin, kei a, kei le anu a kona ima umpon. Kachate neo a kona hi kathuhilna khat chu ahile, na lekha simna diu hi kei le nanu mopohna ahi katin. In bhara um keiuvin, in jong kanei pouvin. Hahsa mama keiuvin. Ahinla na lekha simna diu chu keini mopoh ahin. Ahivang na lekha nasimdoh le, nakham uva chu nai ngam kasen lou ding katin. Chowkidar kahepoi, ipi kahepoi, natoh naholna uva hi, neo le len le, min, aneo in jong aji cha uva ahin, hichea chu nahol diu ahi katin. Kati dungjuiyin Pathen koma amaho, chate lou, kahin chat sangin, thunung mama thei uvin. Tuni chan pha hin, kham neo cha cha musoh kei uvin. Tuchung kin a jong hin, chapa lenpen in video conferencing bol in, ken kasei pen chu ahile, koiman sum neh lou ding, kei le nanu hi ima neilou kahin, nahon nakiphal diu ahi katin. Hiche dungjui chun kamou teni, chabi po tenin, aji tenin ahin khel uva ahile, Awa, asumbom chun hung piu ahile, lolhing tah kahung chal ahin. Kei a vang chu ahile ka bahaipin kil lang kil hijongle ima umlou ahin, akibang thotho ahin. Hichu chu chate, mote chu akipa thu seina ahin tin. Chubana jong, chanu ji neina dinga hin Bible chang mun khat kahin sim nom in. Pastor pa sim ta chu sei ho ta chung kibang behseh lou ding. First Corinthian bung 7 chang 28 number B na chun, nungah jong chun ji nei jongle chun achonse ahipoi. Amavang chutobang miho chu tahsa lama hesoh genthei ding ahiuve. Ji nei hi nop lou ding, genthei thu, injole cinema i vet vai lou le fairy tale hoa happily married ever ti ho khu cha khu tamo tahsan ding poi. Kipah jing kei ding nati uva le nalolhing lou ding. Genthei tampi kathoh diu ahi ti chu natahsan uva le, najo diu ahi. Injole, kichen jou phat le, nu hi hiva kipah jing kei ding ti chu kinem hih uvin lang. Chubana hiche chu kachanu a kahilen tin, katupa diu lulu nau chu chi khat tan tin. Ama ding jong Bible chang mun tin a isei uvin. Proverb a chun, kon jipha amu ding ham ati. Amu lou pa chu koi ham ihet uvem. Leiset chunga ji houpen pa Solomon ahin na. Aman jong ji 1000 anei a, apha amu jou lou ahin. Tua chu Lulun in kachanu hi aji a, apha amu le mi vangpha ahin. Apha lou, apha poi tia jongle, Solomon sanga vang kavangpha nalai ati ding ana gel da kata. Kahin temna ahin tin. Ajeh chu 1000 nei pan jong, numei 1000 akhol khom a, apha amu jou lou vang chu apha lou, hahsa thou hitan tin. Chu jong chu hin tin. Chubana, ama jong, anu kei le Akim hi kavet a hile, kaphoh hon dan hi kibang thim in, mo le lhang a mo kal kal de city ho khut lunglut lou hel kei hon in. Ama jong ginchat louvin, kei bang hin adventurous mama thou in, mo le lhang ho he thanom in, ginchat lou lou nalai kavah hon thou in. Ahinla kei le anu hin kavet a hile, ama kei le anu ijen ho hi, keini lungset banga, ijen banga, a u te, anao te ajen banga, ajen alungset a hile, alhunna te jong hi, alhunna te jong hin, ima sipun te kati hin, amaho jong kipah diu ahin. Ina napohdoh banga hi nahin pohdoh ding ahin tin. Phattheibohna ding chu la, kei a kon um tapon. Pastor pan phatthei, Pathen a kon phattheina thumpi in, apu in, pute a kon in ahin, aloi te hon jong Pathen a nathumpi tan. Ahinla ken kasei nom pen chu hile, ji nanei a hile, nalhunna chun, nanung, kei le nanu ho, na u teni ahin, nanao teni, alungset, nang ajen banga, najen a hile, losam pon nate ti chu kasei nom ahin. Chubana jong, ji neidoh ding nahitan, ina hi mou ni um ahitan. Numei, ji naneidoh a le, lungset tah in insung nunga vang, thu le la hung ha kikum non hen kati. Atampi kavet a le numei hung ha kikum non hi, apha hi kamu behseh pon. Ajeh chu pasal le pasal chu le, ikilungnom mo le, pheng da la, kida la, thisan kai de do, khonung le, ikichom le, beilam thet, kivah bom a cha kidon thei. Numei chu thil neocha khat a kon a hinkho a kivet da thei jeh uva chu. Katina chu, hung kimo kum da pon katina ahipon. Nahung kikum ang le, na u nom in, na nao nom in, hiche dungjui a chu. In lang nahung phah ding le, na tehpi, na tehpu koma permit nahin la, na jipa ham toh nahung diu, nangma chang in lang nahung mo phah ding kadei pon. Ajeh chu numei achanga hung phah le, anung sanga toh kihou le, kithim lou doh le, ahi langa hoa, neocha khat jong chu lenpipi su tampi mi numei hin. Akhat in langa tilto, tilto ta sang deu, sang deu jo ahin. Hiche a chu, ji nei ti jong le, tua hi ji nei nailou nahin. Na tehpi, na tehpu koma permission nan la ding, na jipa koma nan la ding. Huti louva le hung kimo tha hin, kangailut louna neipoi. Keng nei ding nahi ta jeh a chu kan hil na hin tin. Jole, kapa hin eivet da in ahung non hi, ana tina ham ti. Kati naipoi. Ajeh chu thil tampi hi, ihe soh kei. Nangin jong, kahil nom khat chu, in tohna kana sei in, Napoleon le Bonaparte in, Napoleon le Hitler kihouna toh banga ji corporal, the two corporal hoa kasei mai le, "Learn from my mistake," ati. Napoleon chun Hitler koma, kasukhelna kon kijil in ati chu. Ajeh chu Moscow ho chu man nop tah tah, Napoleon lah ding tile, Hitler jong chu nom tah lah ding jou lou chu. Ahi chu khat in kamitmona kon kihil in ti, tunia jong hi, nupa ho akiboina ho, insung kiboina tampi ho hi. Kei le nanu jong chu, seilou a, hi mangthou ahitan na. Koi nupa chu kina lou kium pon, akiphun lou kium poi. Ahinla, hiche ho kiphun ho neocha chu chun nakimelchih uva, hiche ho chun napeldoh thei uva ahile, tamjo chu nakiphun lou ding ti chu kahil nom ahin, kasei nom ahin, tuhin thilpha bolna neokhat kahin nom uvin, anu hung hen lang, Pastor pa punin silpeh uving katin, chuchu keiho dinga phat keisei achaina hitante, kakipah e. Insung mite phat a apan houlimna le thilpha bolna ahin nei banjom in, tuhin kipa thuseina hung hi ding ahin. Hiche masang chun phat hin thum khat aum jin, amaho chu phat hin peng katin, ipi asei nom u ham akihepoi. Ahung konte lang, gam konte lang, moute lang hon phat ahin thum dungjuiyin tuhin phat hin peng kate. Amasapen in hitobang phat pha damna eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Anina in contractor pan phat hin peh jin jong ama chunga kakipana kahin phongin, phat kahin thum lona chu agom lam thet in seiyin kating, phat jong chu hung sao tan. Tuni nikho a hitobang program inei nauva ahung gam konte lah a keima hi ka insung uva dinga mi upa pen kahin. Hijeh chun tuni nikho a hitobang phat pha mang thei mu thei a eikoina ho hi Pathen thangvah lou thei akihipoi, hijeh chun kipa thu chang khat chang ni hal khat tou kahin seidoh nom ahin. Tuni nikho a hitobanga houbung mithengte ho ahiuvin, khosunga haosa ho ahin, houbung lamkai ho ahin, hitobang vangthum pehna program kin le dongte ho tongdoh thei dinga, phat manlu tahtah nahin dalhah uva hitobang vangthum pehna kinte ho gongdoh thei a nei koipeh jal uvin, houbung mite ho le khosung haosa ho chunga kakipana kahin phong masan ahi. Aban kit a tuni nikho a, hamphatna, tilkhouna, ijakai eineipi uva area pastor pa chunga jong kakipana kahin phongin, hijeh chun mounu jong kipah le thanom tah a tilkhouna ijakai nei neipehna ho chunga ahung gamkon ho jouse thakhel in nachung cheh uva kakipana kahin phong ahi. Jing ni nikho le baro tah le hiche kichenna kin theng program hi nei ding kagong uvin, hijeh chun amichang cheh in katem jou pon, amichang cheh in kakou jou pon. Hijeh chun tuni nikho in mipi houlim in kahin phong nom in, lai houbung mite ho ahin, khosung mite ho ahin, ibon cheh uva jing nikho program kin le dongte ho a ihung lhahpeh diuvin Jesu min in kahin tem uvin ahi. Hichan chu tante, kakipah e. Kipa thuseina, Pa Thangjamang Touthang, bepa phat kahin pe. Achomkim thei lamin kipa thu hin sei kigong katin. Amasapen in nikho pha, nikho kipa um, hichan a hin puitu, ihou lai Pathen koma kipa thu sangtah in kaphong in ahi. Hiche kin gona pan tha le jung hoa jong thil chom chom a eihin lahpeh, program kilom tah a eisempeh u Bijang ECA houbung le lamkai ho chunga, chule tuni kin gona decoration lang hihen lang, ushering lang hihen lang, chule kilhahna lang aitah, church choir a kona vahchoi lang aitah, eisahpi ho hihen, chule Hiche kin gon a, khutguh keu jong hilou a, kipa thilpeh toh hung kalsong ho hihen lang, tahsa tah a ngailutna jal a, hiche kin a eihung lhahpi ho, naboncha chung uva, insung mi minin kakipanau sangtah kahin phongin ahi. Houbunga lhacha ho ahin, chule houbung tucha ho ahin, minu te ho ahin, mipa te ho ahin, bu le me langa hung kisalol ho chunga jong insung mi thalhengin kipana thu kaga phong kit in ahi. Welcome address a chun, lemna thuseina chun, Lalboi in asei tan ahinla, avelin behina khat a, tunia hiche kin a hung lha jouse, ngailutna jal a, kin chom chom hin dal a, ngailutna tahsa tah a hung lha a, hung phongdoh ho jouse, kikhen khen le ngailutna ankong kisem a hin lungset tah in, an nelou a kile lou dingin ho, insung mi thalhengin temna kahin nei kit in ahi. Mihem hina jeh a, seikhel, seival, tohkhel aum kha ahile, Pathen in eingaidam u hen lang, Pathen in hiche houbung le lamkai ho phattheiboh hen lang, ahung kikhom ho jouse Pathen in ibonchan phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Thuseina abehpau a konin ina ngailha tauvin, tuhin program achaina hung hiding ahitan, vahchoi la mipin dingin ana sao hitin, isah jou jou le Upa Seigin Church Vice Chairman in taona ankong ahin kop ding ahitan tin, tu mipi bonchauvin dingin la ana sao hite. Lungsetna le ngailutna khotona a kamau eipui jing u, hingjing vana um ka Pau Pathen, kakipah uve Pa, tuni khosung le houbung sung le veng sunga boina umlouva, adeh a kachanu nungah Tracy Ngaitinkim houdan thenga keng dingin le chanu lhahna vangthumpi na kin gon ho phat bula kathumna kataona ho nasana, boina imacha umlou hela kaphat ho neichaisah jal un, kakipah uvin nakoma kipa thu seina min theng kahin thangvah in ahi. Tuni kaphat sung uva, mihem hina jeh in Pakai Pathen, nalung katoh lounau mai lungset tah in neingaidam un, ngaidam kahin thum in ahi. Phat ho neichaisah u toh kilhonin, tuhin hiche kin, hiche houin a kona hung potdoh ding kahitauvin Pakai Pathen, kapotdoh nung u jongle Pakai Lhagao in neiumpi peh uva, chukit le tuni kin neite a kona ngailutna ankong hin sohkhom ding kahiuvin Pakai, kaneh diu ankong ahin, chukit le ne ding ho nangin phatthei neiboh uvin tin nakhut thenga kahin lhandoh in ahi. Hiche ho jouse chu Pakai Jesu mina neihenga kahin thum ahi. Amen. Chung Pathen vangbohna chan jalin, chunnu sunga tuisi akona, kalhauve tuni hin. Chung Pathen thilgon subulhit dingin, nakholdei koma che ding nahitai, kalhauve damsel in chetai. Nachunnu le najupa dalha, nalungset nagoldei kom jon ding, kalhauve nasa nakhang tunin, nagoldei toh kumkhua cheng ding. Nasa nakhang hoi, kalhauve tuni hin. Chung Pathen thilgon subulhit dingin, nakholdei koma che ding nahitai, kalhauve damsel in chetai. Tehpi le tehpu lungtoh dingin, vangam naipen insung nomsem ding, insung salvah mi nupha hiding, kalhauve damsel in chetai. Nasa nakhang hoi, kalhauve tuni hin. Chung Pathen thilgon subulhit dingin, nakholdei koma che ding nahitai, kalhauve damsel in chetai. Nakingneina a hamjang phan lang, nagoldei toh damsung a cheng ding, vanchai tamtah hing lhon in lang, chung Pathen vangboh chang jing lhon in. Nasa nakhang hoi, kalhauve tuni hin. Chung Pathen thilgon subulhit dingin, nakholdei koma che ding nahitai, kalhauve damsel in chetai. Hiche program ho jong hi, mihem ngaitu le tohgon hijeng jongle, phatecha lamlhung tah a chai ahi theina dingin, insunga ajol pan taona in nei tin chuphat le program pat ngal diu hinte. Ngailutna dimset, kamau eipui uva hingjing ka Pathen o. Tuni nikho, houbung le insung mite program ho aphat chan neipetpi uva, achai chan neipui lhung uva, tu phat na hi hilai muna, in muna jong Pakai, program neocha kigon thei a neikoi jal un kakipah na min theng kathangvah nahi. Tuni la hilai muna, Pa, in neite, in muna kona, kachanu, kasoldohna diuva program chomcha kakisem hoi nang nei umpi uvin lang. Avaihom diu ho nang phatthei boh lang, boina imacha umlou hilang, namin loupi topsang dia kachai thenna diuvin tin, nakhut a kalhandoh in Pakai Jesu min in kahung taovin ahi. Kilhadoh chetna hijongle kilhadoh nu ding tiu tin. Houbunga chu kilhadoh sa hitan insunga pat lhadohna. Eiman masang hin Tracy in aman jong, insung mite ho adalhah masanga bol dinga lom thilpha abol nom a le ama jong phat chomkhat gapeng katin. Cheu teng le abana hi, thil hung kigon dan ho list hi akisem tup lai jing ahi a chu. Chomkhat jongle ana hethem utin. Kinepna chu hile, hiche ibol kah uva ima jouse list kitup dinga chu ana kigong ahin. Ajeh chu, a in langa hi dalha umlou, hela um thuthu chu kilou a lulu a khat khat in last hour kibol chu hah di mong chu hin na. Ana hethem jing u hitin ti lampang a chun. Tuhin, tunia kilhadoh ding nu, Tracy, ama phat ana piu hitin, hiche teng le, aban ban in ana chal u hite. Insunga moute ho le, kani teni toh, kanu sopite numei ho, amaho chunga thilpha kabol nom ahin, amaho cheng hi ponve khat khat kapeh ding hiche chu, kei, hiche laiya kona, king nei dinga, che dinga kahi toh lhona chu, thilpha kabol nomna hicheng chu hi ding ahi. Tun aban ban in hin kou inge katin, kaloinun eihin kithopi intin. Amasapen in ka u Ruthi hung intin. Ka u Ruthi. Ka pi thol in tam na, kang na ding e. Abana Boichong. Nana kichin jing diu. Abana hi Nu Hatsi, ka pi Ngaikim te. Chilanga. Ka Nu Hatsi a di o te happy. Nu Hatsi a di o. Ka Pu Thangboi jinu a di hi. Pi thei di koi. Um lou na. Chi gam un tan tin. A thot tile abana hi. Kani, Jamseilal jinu Chongneo a di. Chi hi. Ka Pu Thang, abana kani Lhingkhutin. Kani Ngaichin a chu, kani Ngaichin hung amo. Abana kanu va. Hin kou. Wan kou. Kanu va hin kou no. Hoi langa hung ka hepo. Hung kou. Ale koi do. Next. Kanu Thing bana. Kana. Hello, Thing. Langa um lou, ama Bangalore a um ahin na. Chi. Dang ka hin lou. Pa e. Tuhin insung langa konin, keihon jong ahung konte ho thilpha bolna phat, phat chomcha kana man nom uvin. Hichea chun agangthei lam dingin, introduction jong dang sei talouvin, amin direct in kou jing katin, ana hethem utin. Athupha mo ne ti khat hilouvin na. Nangho langa kan kou masat pen ding hile, masapen a Pa Lunkhosei, apa Len. Ama hung dinpi le kipa um inte. Ei, ka din nai. Ba pi tho tau ta na. Abana, anu le Neikholhing. Abana. Abana, apa Vumkhothang. Abana, Anu Nemchong. Abana apa neo Tunkhomang. Abana na kiging dingin anu neo Nengchong. Abana ana kiging dingin apa neo Lhunkholet. Apa neo Lhunkholet bana anu neo Hingboi di namo. Amin hi kasap khel diu ham le. Hingboi hi namo. Apa neo Lhunkholet in. Hingboi hung lou le. Nu Nemchong in hung lahpeh le phante. Abana apa neo Lhunkhothang. Abana anu neo Chiching. Ningmanching. Abana abepau. Abepa. Abenu Hatkholam. I found the fish. Abana Jangkam Tubulpa. Abana Nemting Tubulnu. Abana Pi Lamchin. Ate sipu apiu. Ama dinga pi. Thanglun dinga pi. Lamchin api. Kei chu ni hei pang ding tap ta ka lau. Ya. Lasi hita, lasi hita. Nang a ding special a kimon ni he. Abana Seikhogin apa neo. Seikhogin apa neo. Seikhogin apa neo. Abana anu neo Nemneihoi. Abana khat be. Pasal khat le numei avat le kan um na na. Abana Seiminthang apa neo. Abana anu neo Nemjalhing. Hichan chu Hichan chu keiho langa kona thilpha kabol thei sun u hintin. Iham tia bol hing la la um kha hijongle, iki-ol hetsah mo hipon. Avai gei umpon, thilpha bolna chun na. Ana kihet u hitin. Hiche a list hi khatvei simdohna khat in nei katin, ajo tengle, nache teng jongle hiche list hi nahet thei kitna ding uvin na. Khat hilanga receive ding, atubul ham, atubul nu ham khat chulanga hin ready sa na um uvin lang. Gari langa pang ding jong ana um ngal uvin lang, nungle ibui bui louna dingin na. Khatna blanket, blanket. Blanket hi ni ahi. Blanket ni. Blanket ni, abana cooker khat. Abana cooker khat. Abana casserole nga. Thing nai lo, oh, thum e. Thum. Khat ni hi hi la. Ni ta na. Casserole nga. Casserole nga. Abana aluminium tap thum. Alen medium le aneo thum. Abana gift pack 11. Gift pack to hoi ti ta basket chu. Ba. Basket to pi sa ta to sim lo phan ko. Basket na na. Hello, hello, hello. Basket to sai ta. Abana bedspread khat. Abana cookware set khat. Abana steel tap ni. Belkang neo khat. Bright khat. Laundry basket. Laundry basket jo ha. Sorry. Bucket khat. Bucket khat. Bible khat. Iron khat. Basket khat. Juicer khat. Belpung khat. Belkang len thum. Kan sei di chu. In chu a chu na gift pack a chu. Tu ta ko chu pasal na di ta ba ko chu. Plus one chu. 10 plus 1, 11 chu na sei tha lo. Last gift na. Last, 11 na. Abana. Chu hi. Ting touna set to Dunlop. Ting touna set to Dunlop. Abana almirah steel ni. Dressing table khat to. Dressing table khat. Kengkoh koina khat. Ken ko koina chu la. Ken ko koina, asung am khat hung dong ko. Hello. Hung, hung, hung. Sahap. Sahap hi in nei te ni in a khu ding pun in simpi vil lang. Umna. Henge, henge. Hichu in pi do vila. A tubul pa, a be pa. Chilanga tubul pa Helun in, amo langa a tubul pa le a be pa. Ahat, ka kithupi vo khat le ni ham khat in. Amo kham, amo kham, piece 10. Ahi, piece 10. Chu, sim sa, sim tam. Piece 10 ahin. Chule hiche hi. Nalhun teng le natu le nachate toh chana nakihom ding u chi bong noi. Vailhunna o. Vailhunna ju hi. Hiche a list pa hi. A list pa hi, a tubul jona. Thil ching thei jing dep. Khangdong brand fresh dep tiu te. Hiche chu hung kila intin. Nang mo pu nai tai, na bol khela le nang na liu thei. Chan chu hin tin tu hin. An ne taona le. Chanu Gracie. Ha na. Na, sorry. Ahen jep hoi het thim jui ngai, pita ging ta taung kisei jui ham ti hi. Pasei an kong taona toh, chanu lhahna. Ahin man dingin, ama phat kape. Hingjing ka Pathen, tuni in chanu lhahna kin kabolna uva hin. Tun an neh phat kan kisem kit uvin. Tua an kaneh khomna ding uva hin. Mihem kahiuvin aphalou le thilou. Keiho dinga aphamo kahepou, keiho jouse chu nangman neipeh ding. Anei jouse hi, tahsa ram theina, lhagao lama haldohna, nangma phattheibohna kachan theina diuva hatlou le panpen in, napanpina le nakithopina ngaicha a, huhhingpu Jesu mina kathao ahi. Amen. Joy dom doh te na an ne, khat te na diu na. Thuching thei le hethei don, thusei thei don ding tia sum lai ding ko hin. Nang chu lungdong ding le, ajo a ka be pa. Ken be ho ati chu. Chuang chu ka hin chi nung ja chu. Tuni kibol. Chanu lhahna sa phai. Na, sum kem sa. Na, sum kum sa, sorry. Sum kum sa hin. Chanu sa tha chu bol phat le aman lou kikai in tun a ling se na chu tua ni se na chu anu man sui be phai ko e. Ti chu ka ga het sa hin tin chu le. Jania chu, nung sei toh chun ini ka hung thou, Boilal jong ahe thou, ka bepa jong ahe thou. Kipen chu ka be hin chu ka sei chu na. Kilui hi ding, achang ding set ding ati pa chu. Hi kikah a, hi kihet thei ding chu. Tulha sung kah vang chu na, phat kipiu hite. Nangho jong ni ni, ni thum hapta khat na bui thou le hi la chu. Tulha sung 30 na, tulha sung kah sung chun arrangement hi thei le ti chu ka be nu dei dan ahi. Hiche chu nahon jong, hiche chu achom talun tarik khat chu, ni kah saupi um ti ham khat chu, nahon jong sei khat ni chu. Ahilanga pat a, angaidan pa chu kahin phon ahi nungin, nahon, hiche kah ineipi uvin nati le, hiche dungjui chu kalhut kit ding ahi bou e. Hiche. Sei, sei. Kineo sa jui tong sei ta. Nang witness ka ti. Sei. Hitin pa chu. Sei ma wa chu tu chunga chu. Sum pum sa hai na lai na. Phatna lang phat jo la chun. Kan ngaito va, pharam ti hi kan tao na. Phatna kin nei phatna hi, phatna kin. Kan ko tha pharam ti hi. Kan ngaito hi. Hichu, nang ka gel dan an sei tan, ken jong insung langa ngaidan khat chu ka sei hi bou. Nang jong 100% authority nei lou, kei jong hiti dan, athu dan a chu, akamsam dan a, ikilah thu anei na. Ipi jong ikihou mat mat ngai. Ajeh chu, achom ho ko ko a ka sei ding kati na hilou vin. Amahon achom bia khat an sei kit, nang a jong achom bia an sei kit ti chu. Boipu jao nan, na bepa jao nan. Ikijah mat tutu ngai, ti pa chu, ichan chu ka sei thei hin tin na. Taona jong kinei sa hi, taona jong chu ngansi den jing tau hi tin na. Mi hapta kit jong pha hung kit ding ahi, ti chu. Bye bye. Bye bye. Bye. Kamita, kamita pi. Ida mo le ki mo to to ki jo suma. Khalo chu, khalo chu kap thei chan kap dang. Akan kasap ta. Akan kasap ta, kai chu. Tunia ka lo le. Aka kasap de, aka kasap bo ne. Ale, boy, damsel in chi to le lo. Jing le, boy. Boy, khat ko ki to. Wish you happy married life na. Kon hong bina, kon hong bina. jal in kum le lha kihei jing, gam hoi la jul dingin phatna ni athon hung. Na chunnu naobu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toidon lai na jon e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kan hao ve. Hamjang phat insung nom sem dingin. Hung ngailou um ponte, insung min na itnan, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kan hao ve. Hamjang phat insung nom sem dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le se lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na ve.